nuisanr nar ngae, miqjeq-anr daefyaq-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Laqkhaq caer-awq. Tiqpov parya dzoer-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma lawr. Aryamq bifnaeq laf-eu saqlaq ma, saqlaq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Heugar narhaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nuima khoertav byanle luf-ur. Aqmeq ma laq? Ngaq tsawrmyanr nawr maqpar aer-awq ghaq paq le. Maqgaq doe daq maqjawr paq le-eu gar. Jarlif dzawzaq taef maqngar laf heu. Yawshuif oe jawr laq. Ngaq tsawrmyanr tiqpov parya aernar, tsaqboeq laer kur ma lawr. Maqzeu guq, khoerba bimawf-awr jawr nae-euq sheuqghae luf ma. Ngaq da narhaq haw ma ngar. Tsaqboeq laer aqjeq jarmyanr le laer narhaq haw ma. Yawtir-aer nae puq baebae ngae-aq, jasheu ni ardzaer tsaq-ir ghardur-a le li laer aer-a lawr. Aerkhawf nymq-mr nmr-aq maqpar tsaq-aer mir-a lawr, arkhof khawvlar-eu mirnae maqsiq-aer lawr. Teumirnae iqnan aqdui ha uqdzan taq-eu aqjeq-a jer laer, ghoer zif zif-euq guizaq aqduimaf tiqpov gui haw kar-eu. Tiq nyiq smr, aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu zaqguq khoerghaq aer-eu, Nawr khar noeqtaq-eu jeq lof-aer mr-awq. Nawr kharjanr-eu jeq ngar janr ma. Maqguiqlanq pov shar gaq-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Aqda nawr sheuqghae bosav naeqlaf-eu baqdanae, ngamaf tiqkhof tiqpov yaerdawq khawf nymr dzoer-eu heu tiqnui khof khawf parya dzoerlar mirnae nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf Taiq meuq-eu jawr deuq taef-aer dzoer-eu maqngeur. Lar meuq-eu jawr deuq, Wirnav mirkhanq-anr jawr deuq, Laqbui meuq-eu jawr deuq hawr-eu ma mirkhanq-anr jawr deuq, ngamaf tiqkawv lof-aer dzoer-awr nae, nawq-euq guirzaq aqjox janr nae yageuf paq nga laer ngamaf heu ja sawr-awr, heu dzawle jeq pyeuf ma. Muiq-eu sawr-eu saflar yawshawr nawr ngamaf lafkhoer jawr nae gar mrnaeq laf. Ngamaf nae kharngaeq khartur-eu kharshar noeq-eu jeq dawqtawvluf, nawq nuima tsaq narkhawr shir-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngamaf lawnmr-aq nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Taiq mirkhanq jawr nae, zawr paq-aer shar-eu mirkhanq-anr ngaq ha jawr-anr le-awr nae, ngaq ha-euq Miqyaer-anr khar jaceuq mawf-eu jaceuq jaceuq-aer guiqlanq sharnya-eu ma. Aerkhawf noeqmawr mir-a. Ngaq ha-euq mirkhanq-euq cawqcawq pyeuf-eu ma mirkhanq-anr sharnoeq le ngae, ghawqshaq shaq-aer ghae nya. Aqyawfmaf yawqha-euq Miqyaer-anr arnavni jan-awr arnavni jaceuq mawf-awr khawf, ngamaf lof-aer maqya jaceuq ni ghawqshaq shaq-aer jawrluf mae. Laf-eu mirkhanq-anr jawr deuq ghae tiqkawv, Wirnav mirkhanq-anr jawr deuq ghae tiqkawv lof-aer, Laqbui meuq-anr jawr deuq ghae tiqkawv lof-aer pyeufluf mae. Or, Aqda Miqyaer-or, aerkhawf mirtsaq heusiq lafkhoer uvlanr luf-eu ghaq, Baoq huiq-eu Miqyaer nawr tiq ghaq taef mae laer ngamaf jan-eu ma. Teumirnae nawr ngamaf shardawq-anr narhaq naeqlaf-awr nae, mirtsaq heumir povlav parlar nyani uqtaf, maeqhu paw mr ngae Aqda Miqyaer-euq nawq-eu yawshaef khanqsaer ngamaf lafkhoer nae dovlar-awr, ngamaf tiqkawv lof-aer laejae-awr nae mr ghae nyani gharduq, Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlaf. Iqnan nawr ngaq-anr ghoe-awr nae ghaq bif-eu laer laeqhmq taq-euq nawq-eu dawq-anr ghoe-awr yabif-eu gar, Aqda Miqyaer-or, ngaq nae maeq-eu navmaqtser, ngaq nae ngaeq-eu navmaqtser, Aqda nawq nae maeq-eu jeq pyeuf-awr, maqghov shaw nya jeq-anr ghovshaw dzaeqlar nyani gharduq Aqda nawr jawr nae gar mr naeqlaf. Dawqtawvluf-anr gaq-awr nae kakhof le Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuima dawqpae jawr deuq aernaeq sher. Ghoer zif zif-eu guirzaq-or, nawr khar noeq lof-aer mr-awq. Nawr janr lof-aer ngar janr ma. Saqlaq-or, maeq-awq saqlaq-or. Saqlaq maeq lof-aer ngamaf mr ma. Sarjax dzaqdzeur mae de. Teumirnae iqnan aqduimaf mawrlar ngae jawr-aq, arlawr, aqduimaf mawrlar ngae jawr-aq, ghoer zif zif-eu guirzaq laer aqjeq mirnae kur-eu nga. Sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan-eu mirnae kur-eu tiqjeq pyeuf nga. Nawmaf khawf ngar jan-eu ma. Sarjax dzaqtaq-eu lof-aer nawmaf mrbyan taef-a laer jan-eu ma lawr. Teumirnae saqlaq maeq-eu, saqlaq-or maeq-awq laer aernya nawmaf lawr. Saqlaq maeq lof-aer ngamaf mr ma. Awq de. Teumirnae iqnan aqdui ha haeq gar 1 Saqmurlaer sanqbof yawhuiq 14, yawtiv 1 nae 15-anr keuvni aqdui ha haw ngae tiqjawr-aq, aqjeq mawrlar nga laer aernar, haeq gar aqkaq nar beu Yawrnavsaq laer aertaq-a lawr. Aerkhawf aqcawq dawq-aq tov lof maqnga de. Yawrnavtaq lawr. Nymq-mr khanqgmr sanqbof yawshuif yurdov taq-eu gar khawf Yawrnavtaq laer kurtaq mae. Yawqjeq navluf-eu sanqbof Yawrnavtaq, Yawrnavtaq laer taef-aer keuv taq nga lawr. Teumirnae iqnan ngar maqngaer ngeur nar Yawrnavtaq laer ngaeqpar ma de lawr. Ghawqmya pov Yawrnavsaq laer taef ngaeq-a mir-a nga khawf arlawr heulof-aer dzaw taq mir-a de lawr. Teumirnae Yawrnavsaq mar-iq lawr, aqyawf-euq guirdeuv keuka baf-eu zaqguq lawr, heu nyiq ghaq-euq garkawv de. 1 Saqmurlaer sanqbof yawhuiq 14 yawtiv 1 nae 15 lafkhoer aqdui ha haw ngae jawr-aq, byacaevni mawrlar-eu. Teumirnae ngar nawmaf narhaq nya. Aqyawfnyaf taef-aer guirzaq pyeuf-a laq? Aqduimaf lawr aqjeq le? Aqduimaf ghae guirzaq ma. Guirzaq aqjeq yajanr laq? Guirzaq gaq aqjeq yajanr-aq, guir yadeuv-eu mae. Teumirnae nawr sarsuq tuv taqjawr. Aqduimaf ghae guir yadeuv-eu mae. Teumirnae iqnan ngar aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif laer laeqhmq taq-a. Guir aqjeq-anr yadeuv la? Aqjox janr nae guir yadeuv la? Ghaqler mae maqghaqler-aq aqjeq-anr ir la? Heugar dawqpae taq-awr nae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif-eu laer laeqhmq taq ma. De, aerlawq, ghaq bif-eu laer laeqhmq taq ma. Teumirnae haeqgar Yawrnavtaq-euq sanqpaq aqsurghaq jeq-a? Sawrluv. Aqda lawr aqda. Aqda dawq Sawrluv mae lawr. De, Sawrluv mae. Teumirnae Sawrluv-aq Yawrnavtaq-euq Guirdzoeq aqyuif pyeuf nga lawr, guirdzoeq aqyuif pyeuf nga lawr. Teumirnae iqnan aqdui ha ghae guirzaq pyeuf-eu ma. Aqdui ha-euq guirdzoeq aqyuif-aq aqsur ghaq jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui ha Jarlif tiqdeuq par haw-ir kar-eu. Guirzaq tiq ghaq aqjox-aer yadaef-eu la? Guirzaq tiq ghaq aqjox-aer yadaef-eu la? Yeqsur Kali zawr muiq-eu guirzaq lof-aer, nawr ngaq naeq-aer khaeq-awr khav-eu jeq-anr daq-awq. Guirzaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirdzoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr shirni mr-eu gharduq, yawqha-euq gardeuq yawqha-euq daefzir-anr maqya banq-ar ni yabyaer dzaeq-eu mae. Guirzaq aqjox-aer nuima yataq jeq laer, ngaq-euq garkawv-anr tiqjav naeq mawfnya lawr. Ngar sanqbof jawrluf ngae aryamq lafkhoer, 13, 14 khof khawf ngae aryamq lafkhoer de, uqshawq yawnaf-anr ir-awr nae caer myanlar taq-euq mirnae khaqja ya tae-a. Aernar ghoflar nar sanqbof dzawr-ir, aernar uqcif uqshav shav-ir nar khawf parya tae-ir mae. Aernar ngaq paeq za, arjeq ngaq paeq yar nga de nar maqtav-euq dawqpae jav le. Aernar maqtav-awr gar yaer tiq ghaq maqngeur nar, daqhar tiq ghaq maqngeur nar, lurseur tiq ghaq, lavlar-euq ngar jawrmir cawqcawq lar yawqnan navluf. Aernar jalar, nawr-aq, daqhar geufle lawnmr-aq yawmuiq nga le. Yawgor khawf aqciv yawgor nga nawr-aq, maqgar jeq nga nya taqbuq jir yawkhawf-awr nae yajawr jeq nga laer jalar le. Aerkhawf ni laer aer-a lawr. Aqduimaf guirzaq pyeuf nar aqjox ya pyeuf-eu laer ngar cuiv cuiv ja naeq nya. Yawbae jeq-aq, yawqha-euq sanqpaq maqngeur nar, yawqha-euq guirdzoeq aqyuif nuikhanr shirni, yawqha geufmawf jeq-aer maqgeuf-aer, aqduimaf mrluf dawqtawvluf yabyaer dzae-eu mae laer aerlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, aqduimaf guir beu beu ler ngae laer aer-a. Miqbeu teu ngeuq-ir nar, miqbeu miqkhawf ngeuq-ir nar, maqkhawf ni yapyav nya laer aer-a. Maqkhawf ni pyav-awr maqkhawf ni yadawv tsof nya laer paraer-a lawr. Heulof paraer-eu mae. Aernar, dzaq-aer yawqjeq yawq, aqduimaf daqha geuf-eu tsawrhaq aqcawq nae khaeq-eu khav-eu mirkhawf yadaq de laer heulof paraer-eu mae. Aernar, aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu hmq ngar nawq-aer aernaeq nya. Aqduimaf daqha geuf nar, yawqha-euq tsawrjeuq, yawqha-euq mirkhanqzaq maqngeur nar, yawqha-euq mirkhanq-anr gaq-euq nuima ya-anr mae. Aernar, ngar heu hmq-anr aqyuif zawr paq-aer huiq-a laer aer mirnae aqyawf-anr ja narhaq khawf le. Aqjox-aer aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu hmq aqjox ghae la? Hae laer aer-a. Yawjeq mqjeq ja nae aqcawq muir-eu deuq nae lavbof tiqsiq paq laer zanr-anr-aq nga. Tsawrhaq myavni jawr mi ghanrcae tiqpav lawr. Ghanrcae nyiq pav zanr-anr laf nar, dawqpae jawr ghaq tiqpov daef-aer lavbof-eu siq-anr yagar anr-aer jeq, aqcawq maqbi shirni gharduq, tiqpov daef-aer aqcawq gharduq yashir dan-a jeq laer heulof-aer aernaeq laf. Aernar, aqcuiv huiq-a nar, ngaq nuima anr nya daqha geuf lawr. Ngaq da jawr mir le-awr nae aernaeq-ir ma nar, Aqda-or, ngar daqha geuf-ir sarlaf-euq. Aernar, ngaq da jeq aer laer siqnya ma laq? Aqli-or laer aer-a. Nawr daqha geuf-ir mawf nar, aqda-anr jeqhuq saef-aer nae geuf-ir le-or. Aqhur tsawqguq-ir laer nar nga. Aqda jeqhuq saef-aer nae geuf-ir aer mirnae-euq tsawqguq-ir mya lawr. Heugar aernar, daqha geuf ma laer nuinoeq tiqpawf-ir mqpar anr lar mya. Daqha geuf ma laer nuinoeq tiqpawf mqpar anr lar lawr. Teumirnae iqnan aqdui ha guir yadeuv daqha pyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq daqha ngeur mae lor. Sanqpaq Yeqsur-euq Kali-euq daqha pyeuf-eu mirnae aqduimaf guir yadeuv-a de. Yawqghaq yawqnavluf guir yadeuv-eu mae. Yornavtaq nyaf taef-aer guir yadeuv maqnga. Aqyawfnyaf taef-aer guirzaq maqnga. Iqnan aqduimaf guirzaq pyeuf-awr aqduimaf ghae guir yadeuv jeq pyeuf-eu mae. Tov nar, aqjeq-anr guir yadeuv la laer tiqpov haw-ir gar-eu. Aqjeq-anr yadeuv-a jeq laer tiqkawv lof gui ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui deuvcae cae ghaq shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv ghaq-euq saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Aqjeq yadeuv-a jeq laer, tov nar aqjox deuv nmr. Aqjeq mirnae naeq-aer yadeuv-a heu. Naeq-anr aqjeq mirnae yadeuv jeq-aq, aqcawq Miqyaer maqsiq nya daq lawr naeq nawr naeq-aer parbi dzaq mir aqduimaf deuv-ir nar aqjox par janr-a jeq-aq. Aqjeq mirnae yadeuv la laer tiqpov par haw ma lawr. Tiqpov par gui ma lawr. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 15 yawtir 8 lawr. Tiq nyiq smr. Yanr yawbeu beu-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef sanqpaq dzoeqdzoeq-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawvsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Aqjeq mirnae naef saqdaq-anr yadeuv la. Nawmaf maqdeuv khawf naef-aq aqduimaf deuvlar luf mae. Teumirnae yadeuv-eu mae aqduimaf. Teumirnae yadeuv-eu mae. Aqjox-aer deuvlar luf-a jeq laer, aqjox ghae-a jeq laer, naef aqjox ghae-a jeq laer, uqduq tanrkanr yawbyuq byuq laer sheuqzir laf ni, baerjaev taef-aer heulof dzaqlar mae laq, heulof mawrlar mae laq. Aqjox nga jeq laer, arlaqjaqshir lof-aer, dzoeqdzoeq-aer can arlaqjaqshir lof-aer, tsawrhaqzaq-anr kawvsaef dzaq-eu laer yawqnan yawqnan luf jawqluf mae de. Tiqnan taef-aer maqngeur, tiqyamq taef-aer maqngeur. Yawqnan navluf, nawr gui-eu deuv maqnya nar, nawq-anr ngaq-anr kawvsaef dzaqlar-eu mae. Arlaqjaqshir aqjox-aer nae kawv nga laer aernar, yawmuiq-a narhaq de. Arlaqjaqshir nar, tiq ghaq taef-aer jawrgar kawv-awr ya jeq. Yawkhav khar sharnoeq-a. Tiq ghaq taef-aer jawrgar kawv-awr ya jeq arlaqjaqshir nar, nyiq jeq tiqjeq, zanrtsuir ghae ngae aryamq lafkhoer arlaqjaqshir kawv-awr ya jeq. Teumirnae aqkaq dawqdaq tiq hmq jav-a lawq, aqjox jav la laer. Tiq ghaq taef-aer jawr nar, nuinoeq noeq gar yanr de laer aertaq nga. Tiq ghaq taef-aer jawr nar nuinoeq noeq mir-aer yanr mae. Arlof tiq ghaq taef-aer jawr nar nymr gawq gawq mir maqsiq-aer-euq aqjeq jeq noeqka dzaq-aer maqnya lawr. Ngeur mir-a lof maf-awq, ngar taef-aer pyeuf gha laf maqngeur ma-iq. Ngeur-a laf maqngeur-a laf. Teumirnae arlaqjaqshir nar tiq ghaq taef-aer jawr nar kawv-awr ya. Ghawqmya naeq-aer jawr nar aqjeq-anr ya yanr-a jeq laer, dawq ngaeq ngaeq gar ya yanr-a. Maqmir khanq jawr nar ngar garkawv tiq hmq jav lar khawf-iq. Aqjeq nga. Aqcawq ja mirnae ja maqngar, heu khawf aqcawq ja mirnae de. Khoerngae aryamq lafkhoer beu, arghaq deuq jawrluf-eu aryamq tsaq beu lawr. Khoerngae aryamq lafkhoer lawr arghaq deuq. Aernar, maqdaq har-euq hirnor lawqliq laer heulof jav lawr. Baqmaf mafmaf oe-eu, 92 mawr laf laer heulof-aer, hawr jeq caerpyur maqsiq-aer tanqnaeq le-eu oe mae. Khoerngae aryamq lafkhoer heugar arghaq deuq nga de nar, garma heugar lavbeuf tanq-awr nae-euq bibaw le, damq damq laer bibaw-a. Nar, iqnan khoerba hirnor lawqliq khoer oe mir lavbeuf nae baw ngaq jer laer ja mae lawr. Nar ngar khawf tiqgar ir-awr nae lavbeuf nae baw ngaq jer laer janr ja-ir maqlawr. Aqloq khoerpov-aq aqpeu kur mya. Aqpeu kur nae, nawr maeqjir lawr heugar ja-eu, jawq tawq-anr laer aer-a, tawq-anr ir maqjawq laer. Taqtaeq siq-aer naeq tawq-anr ir laer teu nar maqawq-a maqawq-a. Tawq-anr ir laer teu nar maqawq-a laer ngar ja naeq nya garkawv laer. Aqcawq heugar ja ja jawr-eu mirnae khoerdeuq dawq yur-awr nae-euq ngar khawf ja-euq ma laer ja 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 nar, nyataf nar yanr de laer aer-a. Nawr dawq ngaeq nar yanr de laer, tov har ngae maqngaer maqya ngaeq-a laer. Teumirnae aqyuif nyir deuq, haeq garkawv dovlar mya laq. Ghawqmya deuq naeq-aer jawr ngae dawq ngaeq heu maqyanr-eu mirnae garkawv dovlar mya. Tawq-awr maqya anr-euq arcuiv maqgar. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Naef saqdaq aqjeq janr-eu gharduq lar jeq laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawtiv 11 kawv lof-aer tiq nyiq smr, ghoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Ngar, nawmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu tiqbyan tiqlof biza ni oe-euq ma. Naef saqdaq-euq arpyar smr jeq jav taef. Smr jeq. Heu smr jeq nae lar mae de aqyuif nyir deuq. Aqjeq jeq aqjeq laer yawbae jeq. Khoeq-eu, nyiq jeq tiqjeq. Saef-eu, smr jeq tiqjeq. Lavcawv-eu, heu smr jeq nae taef lar mae de aqyuif nyir deuq. Tiqnan khawvlar ngae-aq, naef sanqpaq tiq mawr, naef naeqzaq smq mawr khaer-aq jeq gar mr-ir laer, tiqjawr jawrlanr mr nar, mr ghaq nar ngar jawr mir of lar-awr nae-euq laer ngar tov-a ghae lar de, tsafgaq lar de laer aer nae bi ir nga nar, or tiqjawr jawrlanr mr byov-aer mae. Tiqjawr jawrlanr mr byov nar, tiqjawr byan nar, of lar mae jeq. Nawr ghaq lar, nawr ghaq dovlar, nawq nae gar mr-eu tiqpov aernaeq-ar sher. Dovlar maeqsher, maeqshi nyiq pav. Nawr aqjox mr-eu le laer tiqpov aernaeq sher. Aqjox mr ma aer laer, ngar Kalizaq deuq jawr mir ir-awr nae lavsaef lavsaef lavsaef-aer can-ir le. Kalizaq deuq jawr mir ir-awr nae lavsaef lavsaef-aer can-ir le ngar. Aerkhawf naef saqdaq yawhuiq-eu mar-aq nuikhanr maqshir-a. Pawv laer taef-aer nae pyaev laer gaq-ir maeq-eu ba garma ka duidui mir. Tov maqya janr de laer aernaeq nga. Maqsiq-a nya nawr, Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq mq khoertav yale-a laer maqsiq-a nya laq. Kalizaq deuq-aq shir nar, mirtsaq khoertav sharsuq durni, shaq-eu zanq lafkhoer maqdaef ni mq khoertav sharsuq durni jawrler shawq-iq maqnga laq. Nyataf nar tov taqpaq janr. Nyiq ghaq tiq ghaq aer ngaq jeq nar, nawr lawr aqjox janr-iq. Ngar aqjox janr nae lavcawv nya paq nga-aer lavcawv cawv-awr can-ir ma. Aqjox lavcawv le laeq aqjox-aer. Heugar dawqpae lar nae aer lar. Kalizaq deuq-anr bi nar bi gawr-eu lafkhoer heulof janr janr can-ir maqnga. Khoerghaq-anr aqjox janrnaeq jeq-a nar, dawqpae lar sher. Aer taef nae, irbaq pyaeq laer taef pyaev mae. Nyataf nar nawr tov taqpaq janr de. Tov maqya jar Kalizaq. Tov bi nar bi gawr bi nar bi gawr nae aqjeq ghardanr tsoeq-aq bi nar bi gawr deuq. Kalizaq Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar nar taqler laer nawr maqsiq nya laf. Jan ma lor. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae kharshar jeq pyeuf-a mae laer jan ma laf. Aqmeq. Nyataf tov taqpaq janr de. Smr ghaq tiq ghaq paraer-aq mae nar, nawr lawr nawr lawr aqjox jawr-e. Ngar lawr nawr aqyawfnyaf lof maqjar ngar. Khoer khoer. Kalizaq deuq-eu mrmyawq khoeq le nga. Kalizaq deuq mrmyawq khoeq laer aqjox-aer, Kalizaq deuq uqduq tanqnymr-anr urler-awr nae nuir ngae aryamq lafkhoer, myavnuiv myavkhof davle-awr nae, myavnuiv myavkhof davle nae, laeqlaeq yuf le nga. Ngar hawle armyav ghaq bi zufluf nga-eu gar naeq saqdaq. Armyav ghaq-aer zuf nga hawle nga. Maqzufluf jeq nga siq lawr. Teumirnae khoeq-eu laer aernar, aqjox gar aer laf aqyuif nyir deuq. Ngar ngaq Kalizaq armur narhaq haw-iq, mirnan nan jawr ngar guiqlanq dawqmaeq khoer aqjeq aqsur aqjeq aerdov nya tiqpov aernaeq-a sher ngaq-anr tsawrtur nae tiqjeq maqngar. Tirghaq tiqjeq maqngaeq maqcawq sar suq duq sur sarni. Ngaq nae guiqlanq dawq khoer maeq-eu laeqhmq-eu khoer nar shaq khoer aqgar ir jir-aq-e. Aqgar ir jir-aq ma-awq. Naef saqdaq nae bi khoeq geuf jir mae. Jarlif tiqtsanr lafkhoer haq laer aertaq, guiqlanq dawqmaeq-ir tiq ghaq, guiqlanq dawqmaeq-ir tiq ghaq laer maqngeur, siqyoeq saef-ir tiq ghaq siqyoeq saef-ir mae. Aqyawf siqyoeq byav ngae, tiqpav nar deuq-aq, garma garbanq-anr gaq-ir-awr, arjir deuq gale-awr khoeqdzaq jir-euq mae laer aertaq mae. Ghovdzaq jir-euq mae laer aertaq mae. Khoer aqjeq-aq, aqdui ha nae Miqyaer-euq dawq gaqtaq-euq aqyuif nyir deuq dawqtawvluf ngae jir-eu gar, heu-aq, naef saqdaq khoeqdov tiqjeq pyeuf ma de. Teumirnae iqnan ngar irnov tiqpov par aer pov ma. Armyavni maqbi khoeqdov-awr armyavni bi khoeqdov nga laer tiqpov par tser haw-eu nga. Teumirnae iqnan aqduimaf heu yasiq nya-eu mae. Heugar-eu yasiq nya-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf yawkhav khav yayan nga lawr. Naef saqdaq heu-eu gharduq lar nga laer aqduimaf yawkhav khav yayan tiqjeq pyeuf nga lawr. Teumirnae heugar aqdui ha par ir kar-eu, yanr yawbeu beu-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef sanqpaq joeqjoeq-aer can arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawv saef dzaq-eu laer jawrluf mae. Nawmaf janzif-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq. Aqduimaf naef saqdaq-anr aqjox janr nae deuv ghaq nya jeq-aq, naef saqdaq-anr aqjox janr nae lavtsoeq nmr. Aqjox janr nae lavtsoeq-a jeq laer, janzif-eu aernar aqjox gar aer la. Yaqkov sanqbof lafkhoer haq laer aertaq mae. Jan khawf maqmr caw nar, yawshir mae laer aertaq mae. Jan jeq nar, yamr caw-eu mae. Teumirnae nawmaf jan nar, ngar maeq-eu lof-aer nawmaf yamr-a. Sarjax dzaq sawr mae. Ngeur mae lor. Teumirnae naef saqdaq aqdui ha-anr haeqlof saeflar-eu laer yawqnan yawqnavluf jawqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer, joeqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer, aqduimaf maeqshi shanrluf mae de aqyuif nyir deuq. Aqduimaf jan-eu nuima maqanr nar, kawv saeflar taef-a. Jan-eu nuima nae aqduimaf ya lavtsoeq-eu mae. Jan-eu nuima laer nar, armyav jeq-anr aerkeuv laf. Kalizaq gharduq-aq tif guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu tif dawqpae taq-awr aqduimaf guiqlanq ya shar-eu mae. Guiqlanq shar ma lor. Tiqnan armyav pov guiqlanq shar le. Tiqghaq nav nae-aq guiqlanq shar-eu aer lawr. Hawqdzaq nae guiqlanq shar ma laer aer gar nae-aq, kawvlawr-euq maeqshi hawqdzaq-aer nar, maqsiq sar mqsar miq, maeqnui bi taeq-awr nae laer janrnaeq byaer caw-eu ya. Shafdawr nya lor aqyuif nyir deuq. Noqda-anr nawr guiqlanq shar-eu nawr shafdawr nya laq? Shafdawr mir-a lor. Guiqlanq shar-eu arjaq maqya shafdawr-a. Guiqlanq shar-eu arjaq maqya shafdawr-a. Teumirnae Daqyeqlav armyav pov byanni guiqlanq shar ngaq jeq laer, smq pov, smq pov nar beu hawq smq byawr smq pov taef jeq nya-iq mae-iq. Ngeur mir-a laq? Maqngeur-a. Teulof maqngeur-a. Hawqdzaq-eu maqgui ni, uqcif yufler-eu tur-eu maqgui ni, taqhaq Daqyeqlav tiqnan smq pov pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq paw-awr larghov ghovzaq pandzae-awr nae pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-eu mae laer aertaq mae. Teumirnae Daqyeqlav daefzir lafkhoer aqdui ha haw-iq ngaejawr-aq, arlaq jaqshir kuv-anr binyaef anr-eu gar aqgar ir aqnymr pov-aq, buq-ir mae. Maqbi kawv saef ni. Aerkhawf aqyawf-anr muir-eu deuq baf-anr ngaejawr-aq aqjeq pyeuf-ir ya jeq laer, lafov khawf maqbi gaqkeuv ni khoerba khoertav nae tsawq dawq lef-awr nae-euq gheupav gheushaq jir-euq mae laer aertaq mae. Teumirnae guiqlanq shar-eu deuq arnavni gardanr tsoeq-awr arnavni baoq anr ngaq nyir nyir deuq. Teumirnae guiqlanq shar-eu ghaq maqkhav nar, arlaq jaqshir noeq khawf lar mae de. Yawqnan yawqnavluf naef saqdaq noeq-anr jawrluf mae. Joeqjoeq-aer can arlaq jaqshir lof-aer. Teumirnae aqduimaf janzif-eu lafkhoer guiqlanq shar-awr Miqyaer jaceuq-awr Jarlif gui-awr, Miqyaer lafkhoer aqduimaf ghaq ya yur mae. Aqdui khaq Sanqpaq lafkhoer lawr, ghaq ya yur jeq pyeuf mae lawr. Aqjox janr-awr nae muir-eu ghaq-anr ghaqler nya paq nga. Aqdui khaq-anr muir-eu ghaq aqsur ghaq jeq laer, naef saqdaq. Tov nar naef saqdaq aqjox janr nae muir ghaqler nmr aqduimaf. Tiqpov-aer daef sher. Siqnya ma lor. Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawtir 14 nae 18-euq lafkhoer aqdui khaq khawf-ir kar-eu. Naef saqdaq aqjox janr nae ghaqler nya paq nga laer iqnan lawr khawf-ir kar-eu. De, tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr. Khoermirnae, juqpaf paf-eu lof-aer yawtsaq yawdawr jeq paf-awr, khanq-anr daeqdaq jeq lof-aer tsaq-awr dawr-eu jeq-anr zifdan ni yawq. Heugar naqtawq, heugar naqtawq, heugar naqtawq de. Aqjeq aqjeq laer yawbae hmq. Juqpaf paf-eu lof-aer yawtsaq yawdawr jeq paf-awr laer aertaq. Aqcawq dawq nar, yawtsaq yawdawr laer taef-aer teunav nav maqaer taq. Sarjax zif-eu jeq-anr aerkeuv-a de, hmq de. Sarjax zif-eu jeq-anr aerkeuv tiqjeq pyeuf mae. Yawtsaq yawdawr jeq juqpaf paf-awr, khanq-anr daeqdaq-eu jeq lof-aer tsaq-awr dawr-eu jeq-anr dm-awr zifdan ni yawq. Heugar nyiq jeq laer aertaq lawr. Guirbeuv tsawrhaq, garhu guirbeuv tsawrhaq nar, heugar heujeq dm beu lawr. Aqjeq laer aer nga laer, smr-euq paerkhanq, smr-euq paerkhanq dm mae. Aernar, smr-euq paerkhanq dm gar heugar juqpaf heu maqpaf teur taq nar, teu ngae yoemq yamq yoemq yamq laer ghae mirnae-euq tiqjeq guir maqdeuv nya, guir maqdeuv dzaq nya. Teumirnae juqpaf paf-eu zifdan ni aqduimaf yapaf-eu mae. Lawr, zifdan ni yapaf-eu mae. Teumirnae sarjax zif-eu jeq maqngeur nar, yawtsaq yawdawr jeq juqpaf paf-eu lof-aer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer zifdan ni yabi jav-eu mae. Sarjax zif-eu jeq de. Teumirnae sarjax zif jeq maqjav nar, Miqyaer nanrkhanr maqshir-euq uqtaf daef saqdaq-aer aqdui ha-anr ghaqler jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf sarjax zif-eu jeq juqpaf paf-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr jeq juqpaf paf-eu lof-aer yapaf-awr, aernar, tsaq-awr dawr-eu jeq aqjeq aqjeq laer khanq-anr, yawtsaq yawdawr jeq aqjeq-aq khanq-anr daeqkaq taq-eu lof-aer, tsaq-awr dawr-eu jeq, tsaq-awr dawr-eu jeq dm-awr zifdan ni yawq. Aernar, heugar khanq-anr yadaeq da. Khoer-aq, nymq-mr aryaq lafkhoer aernar, aqjeq laer kur-a laer, seurkawv, seurkawv maqbi, aqcawq maqbi beuvtavni maqbi deuvtavni gharduq-aq, heugar laer yapaf taq-euq mae. Yadm deur taq-euq mae. Teumirnae heu dm-awr nae-euq aqdui ha yajawr-a lawr. Teumirnae aqdui ha tsaq-eu dawr-eu jeq-anr aqdui ha maqdm taq nar, de, maqpaf taq nar, naef saqdaq aqdui ha-anr aqdirmar ghaqler gar yamawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aer haw-ir kar-eu. Aqjeq aqjeq laer, 15, aqkuir saeqnawv nawv-eu lof-aer tsaqler dzoerler-eu jeq guiqlanq dawq nawq-anr laeqhmq taq-awq. Aqjeq aqjeq laer, aqkuir-anr saeqnawv nawv-eu lof-aer tsaqler dzoerler-eu jeq guiqlanq dawq nawq-anr laeqhmq taq-awq. Uqduq tanqnymr zawr paq-aer cav-eu tiqsiq jav nga jeq. Tsov ghaq mqdaeq dan ni, Yurdav dav ghaq nar, kavma kav nyiq ghaq uqduq tanqnymr le baebae nga nar, kavma kav heu nyiq ghaq arlor, Jarlif-anr ghoe ghoe-aer ghaq bif nya gar nae aqjeq. Heu nyiq ghaq Yurdav dav ghaq nar, khofnan nan beu Yurdav dav beu lawr, aqduimaf ghae khofnan nan Yurdav dav ma-awr, jawrnan nan-aq le-aq jeq uqduq tanqnymr-anr aqyawfnyaf maeqhu nar le nar, nyiq ghaq luf yawf-awr nae haw mae jeq le. Aqgar haw nga. Tanr kaqyaq deuq aqgar baftaq paq nya, baftaq paq nga laer haw-a jeq. Tiq ghaq nga nae aqjeq laer aer nga nar, maeqshi baw ya baftaq tanr kaqyaq laer aer jeq-aq. Aqjeq mirnae uqduq tanqnymr nae yadov lef-eu heu maeqpawf dawqtawvluf yawkawr mar sar laer-euq dawv-anr aer paq. Or, yawqghaq yawqghaq maqngeur-a jeq. Tanr kaqyaq aqsur-aq, aqcawq mawr le khaeq-anr teugar or khaeq nyiq pav aqsur-aq ov taq nga jeq. Khoerbav narkhan baw ov taq-aer ni mr hae. Heughaq maeqshi baw, khoerghaq narkhan baw, heughaq maeqshi baw, khoerghaq narkhan baw. Jaq jaq nar, or, saqmaq cir deuq larbyan taq-a. Khoerbaw tiqdeuq pyawq, heubaw tiqdeuq pyawq-awr nae ja nga nar, yawmaf yawqghaq navluf, or, saqlaq lar nga ni naqler-awq dui aer-awq maqnaqler-a jeq le. Khoerghaq ja, heughaq ja, khoerdeuq ja, heudeuq ja ja-euq saqlaq lar-a cuiv maqgar taef-a laer dur-aq, aqjeq par jar nga. Cor, cor laer aer teu dawq aqgeu gar zmq-a. Moe ter mir zmq mae lawr. Moe ter mir zmq mae. Teumirnae cor laer aernaeq-a. Arlawr lawr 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 lawr, khoerjeq jeq mqbaw ni-euq larganr taq jeq ya puiv puiv par par puiv puiv. Guiqlanq dawqmaeq nya khawf tsaqler dzoerler jeq maqjav nga heu nyiq ghaq lawr. Maeq-aer taef-aer maeq nya nga, nuima maqtsaqler nya nga. Teumirnae aqjeq janr laer, uqduq tanqnymr khoernavni tsawrmuiq taq-eu nyiq pav pav-ir haw. Ghawqshaq shaq-aer lawr. Aqsur ghaq nae ghaqler tsaq-anr, aqyawfnyaf maqghaqler-a de. Naef saqdaq nae bi ghaqler. Uqduq tanqnymr nyiq pav ghae. Aqjeq mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsaqler dzoerler-eu jeq aqyawfnyaf maeq nya nga, aqyawfnyaf maqdaef nya nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqyuif huiq-eu, nawr ngar guiqlanq dawq maeq nya nar, nawr yadaef cawq-a. Aqmeq ma laq? Heu nyiq ghaq lof-anr maqbi pyeuf-awr mawf nya nga. Teumirnae aqdui ha yawmuiq paq-aer tsaqler dzoerler-eu khoer guiqlanq dawq aqdui ha-anr maeq-eu lof-aer yawmuiq paq-aer daefcaw kar-eu. Arlawq, 16, guibeuf-eu tsawrhaq, gaqhu-aq guibeuf-eu tsawrhaq nar, arlawq, guibeuf-eu beuv maqngeur nga lawr, khoerngae aer nya lafkhoer beuv lawr. Micaer nae cawv ghae, ganq nae cawv ghae, micaer nae coer ghae, ganq nae cawv ghae. Khoernar aqjeq aqjox ya janr jeq laer, aqlaf-anr heugar daeqdaq duq ya baftaq-euq mae. Coer-aq nar laer janr, tsawv-aq nar laer janr, heulof-aer ya baftaq nga. Teumirnae iqnan aqdui ha aqjeq aqjeq laer, naef saqdaq nae miqdzaq dof-eu kavmyaq beuv-anr laf-euq gar jan-eu jeq nae aqduimaf ya lavmiq nga. Jan-eu jeq, jan-eu jeq laer aernar aqjox jov-eu gar aer laf. Uqshoe khawf tiqpov aer dzeur-eu ma de. Jan-eu jeq, jan-eu jeq aqjox gar aer laf laer, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu lof-aer mrcaw sharcaw gar, saqlaq geuf deuq nuima cawv duidui lar-eu aqgeu pov jeq-a le. Nuima saqlaq armyav ghaq anr le. Saqlaq armyav anr le, nuima cawv duidui lar aqgeu pov jeq-a. Hae, nawmaf maqaer nar ngar aer le de. Saqlaq geuf-eu tsawrhaq-euq gharduq nuima cawv duidui lar ghawqshar shaq-aer ghae duidui khoer aqgeu pov nga laer aernar, saqlaq guiqlanq dawq maeq-awr nae, heulof maqya mr-a de, heulof maqya mr-a de, heulof yadaef-a de, heulof yadaef-a de laer aernar, ghofka-ir nar, saqlaq maeq-eu dawrnaq-aer, heulof maqya mr-a de nar heulof mr-eu, heulof maqya janr-a de nar heulof janr dirdaq-aer saqlaq-anr janr haw-ar durdur-aer-euq, heujeq lof-aer nuima cawvlar tiqjeq maqjav nya. Maqsiq, nawmaf ngar lof dur maqsiq. Aqjox nya. Aqcawq-anr maqya ja bu maqya ja doer-a de, Jarlif lafkhoer heulof-aer ja bu ja doer nar iqbax mae laer boftaq-euq maqsiq nya laf laer par-aer nar, aqloq, arjeq khoer pawqdzer tiqpyawr laf nae, naqpaf-anr dawqsav sav-euq aqjeq jeq ja maqsiq khoer-a. Dawqsav sav mrmyawq-aq ja doer mrmyawq maqngeur, aqjeq par jav noeq-eu lawq. Ngeur mae laq? Aqcawq-anr maqbi gaqni dawqsav sav khoer-aq ja doer mrmyawq ma. Heulof-aer taef-aer ghae khoer saqlaq-anr ghawqshaq shaq zawr paq-aer ghae nya. Or, saqlaq maqgeuf-aer dov-ir lawnmr arnavni muiq myan ngaq daefzir-a laer ghawqmya pov noeq-a, heulof heu baqdanae aer ma. De, teumirnae iqnan aqdui ha aer ma, miqdzaq dof-eu kavmyaq aqdui ha-anr beuv-anr laf mae aqjeq nyir deuq. Khoer-aq aqjeq jeq laf, miqdzaq dof-eu kavmyaq. Naef saqdaq nae beuv-anr laf khoer aqjeq jeq-aq laer khawf aqdui ha tiqpov par haw-aer taef-a nawr. Aernar haeqgar 17-anr tiqpov par gui ma de. Tiqkawv lof-aer gui kar-eu 17-anr tiq nyiq smr. Kakhof jeq pyeuf-eu smr uqkhov khov-awr, Yawsanr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq micaer shaq-eu Miqyaer-euq dawq kawq-anr tuvtaeq taq-awq. Miqyaer baqda guiqlanq shar-awr, khoerdeuq dawqtawvluf mr-aer-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeu beu-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Ngar Jarlif heudeuq lafkhoer gui ngae, deuvzaq tiqdeuv-anr daef-aer de, guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq laer boftaq-euq heudeuq ngar maqmawr-aq ngaq pov. Nawmaf tiqpov haw-ir. Deuvzaq tiqdeuv lafkhoer daef-aer ngaq pov, guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq laer boftaq. Guiqlanq shar heu arnavni aqyir huiq nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae guiqlanq shar jeq-anr aqduimaf aqyir yataq huiq mae. Guiqlanq shar jeq-anr aqyir yataq huiq-a. Teumirnae micaer laer aer jeq-aq aqjeq-anr aer-a jeq laer, micaer, Miqyaer-euq dawq, ngar Jarlif guinya ganqle gaq taqhuiq siq. Aqjox ya janr jeq laer, uqshoe daqhar geufle-awq laer cawq-eu gar ghaq haeq laer aer-a nga. Miqbeuv tsmq ler nar, miqbeuv deuq ngeuq ler nar, maqhaw-aer pyav-awr, maqhaw-aer yadawv tsuf-a. Khoerngae aryamq lafkhoer-aq micaer. Teumirnae aqdui ha-euq gharduq Jarlif maqhaw-aer yagui nya de. Jarlif maqhaw-aer yagui nya. Laqbui mirkhanq, Laqor mirkhanq, Vietnam mirkhanq lafkhoer Jarlif bafbaf can nar nawr binyaef taef-a. Teumirnae iqnan aqduimaf aqjox yajanr nga. Jarlif nuima lafkhoer yagui anr taq-euq mae. Yagui nya taq-euq mae, yanoeq taq-euq mae. Saqlaq lor tiqdawq-aer aqjeq aer-a laer, Jarlif siqnya-eu khawf, maqhaw ni maqtawr nya nar, micaer paf-aer nae can-awq ni, lafyoeq daef-aer paf-aer nae can nga dur-a jeq. Aqcawq beu deuv-aq nga lawr. Deuv maqaer dur nae-eu ghawrdov-eu ngae jawr-aq, lafyoeq taef micaer maqanr. Teumirnae aqdui ha Jarlif siqnya khawf-anr ma. De, Jarlif maqhaw ni maqtawr nya nar, micaer miyoeq taef-aer paf-aer nae can nga dur mae laer saqlaq lor tiq maqkav ni tov-aer-a. Ngeur jeq mae lor. Tov nar ngar nawmaf narhaq nya. Naef saqdaq aqjeq gharduq oe-aq jeq laer, Jarlif aqgeu deuv-aq, ha awq hmq beu teu-aq, yanq-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Jarlif aqgeu deuv-aq, or, heu maqya jawrgar nae nyiq ghaq smr ghaq tmr daef nya. Nawmaf micaer pafluf deuq beu, micaer miyoeq daef-aer paf paf-aer can ngaq-iq ma-awq. Micaer miyoeq daef-aer paf paf-aer can ngaq-iq. Micaer miyoeq daef-aer paf nar maqghaqler-a de, aqyuif nyir deuq. Aernar, 18-anr aqdui ha tiqpov par gui kar-eu lawr. Tiq nyiq smr, Miqyaer cawba laf ni guiqlanq shar-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-anr mr-aer-awq. Yawsanr Miqyaer nae sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeu beu-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Saqlaq tiq ghaq aqjeq dovlar-eu maqsiq jeq le. Mrmyawq anq-eu laer saeqghawv tiq hmq ghawv-ir khoer-aq, miqdzaq paerpar-euq hawqzeu cuivcuiv khanqdov-ir nae gar tsovtaq-aer jav jeq. Arlo aqsur nae pawr-ir maqsiq jeq le, aqsur nae pawr-ir maqsiq, aqsur nae tsafgaq-ir maqsiq jeq. Saqlaq-anr khoerba saq-anr zurgar kur-a jeq le. Lawr, aqsur nae pawr-ir nae maqsiq. Or, aernar saqlaq ghaq Kalizaq deuq aertaq, nawmaf ngaq gharduq garkawv maqya jav-awr nae-euq guiqlanq shar caw de laer yawqghaq navluf-aer aer-awr nae-euq guiqlanq shar nga lawr. Shar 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 shar-awq ni tiqnan khawvlar ngae-aq, Kalizaq nae guiqlanq shar lof-aer maqpyeuf lar. Tawq-anr tiqpov daef-aer dawv ghae mae, saqlaq-eu ngaq-anr de. Tawq-anr tiqpov daef-aer dawv ghae mae. Tawq-anr dawv ghae ngae jawr-aq, tawq-anr deuq aqjeq janr laer siqnya ma laq? Khoer, aqdui ha nae guiqlanq shar-eu pyeufler ngar maf-or. Tae saqlaq tiq ghaq anr ler shawr. Tae saqlaq tiq ghaq anr ler shawr. Tawq-anr deuq aqjox guiqlanq shar laer siqnya ma laq? Ngamaf-anr maeqnaeq-eu saqlaq tiq ghaq mawfnya laer Miqyaer guiqlanq shar-euq nga tae. Teumirnae saqlaq tiq ghaq shar-anr shaw tawq-anr. Aqduimaf ghawqmya pov de, guiqlanq shar-eu nyiq mur laer pyeuflar nya lawr, Kalizaq tiq mur-anr taef lawr. Tiqdeuq nar nae-a, ngar yarmof ardzaer nawq-eu mirnae yarmof mof dzae taq le Miqyaer-or laer. Teumirnae ngaq-euq yarmof heu bishir nyani nuitsar bitsuf-anr naeqlaf laer guiqlanq shar nga nar. Aernar tiq mur guiqlanq aqjox shar laer siqnya ma. Ngaq nae caer ka-euq maqdaef lar nga, uqyaer bi yaer naeqlaf laer tiq mur bar shar nga nar. Aqgeu mur nae shar-eu tsaq jeq-a. Aqgeu mur nae shar-euq bi geuf nmr heu. Nawr Miqyaer nmr aqjox janr. Aerkhawf arsaq saq-aer ngae aqduimaf guiqlanq aqjox ya shar laer, Miqyaer nuima tsaq lof-aer bipyeuf law laer Sanqpaq Yeqsur nae shar-eu lof-aer aqduimaf ya shar mae de. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, tawq-awr saqlaq-aer ghaq tawq-awr anr-ir ni nuima tsaq law hawr nga. Tawq-awr shar-anr shawr. Aerlof-aer, maeq maeq jer maeq heugar jawr deuq-anr lawr. Jan deuq-anr ghaq bif-ir taef-aer maqngeur, maqjan deuq ghae arlor janlar jer maf-awr, nanr nanr nae janlar jer. Or, nymq-mr baq saqlaq-or, nawr-aq yadov-aer mae de laer-eu anrlar nga nar sanqbof. Nymq-mr baq nawq-anr pyaeqdov naeq mae de laer anrlar nga. Nar saqlaq jeq aer laer siqnya ma. Maqbi irdov mawfnya ler nga ma laer aer-a jer. Nyataf nar tov lof-aer saqlaq-anr tawq-awr bi anr ni guiqlanq taqpar shar de laer aer nae, saqlaq-anr tawq-awr bi anr ni guiqlanq taqpar shar de yataf nar laer aer nae uqdov le-a jer saqlaq-awr-a lawr. Teumirnae ngar aermawf tiqjeq aqyuif nyir deuq guiqlanq shar-eu teu de. Aqduimaf ghawqmya pov ghaq byaev byaev nya lawr. Ngaq nae shar-eu lof-aer maqpyeuf lar nga. Miqyaer nawq-aq maqdaef jeq nga. Maqngeur ma ngar iqbax mr taq jav laf ler teu. Or, ghawqmya pov aqduimaf heulof-aer-euq nuima cawv nya lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-eu lof-aer aqduimaf ya shar mae maf-awr. Aqda nawr nuima tsaq lof-aer bipyeuf lawr. Miqyaer aqjox laeqhmq taq maqsiq. De, Miqyaer aqjox laeqhmq taq maqsiq. Teumirnae haeqgar tiqtsanr bar haw-ir kar-eu, aqjox jan-awr muir-eu deuq-anr ghaqler-eu. De, aqjox jan-awr nae muir-eu deuq-anr ghaqler-eu aqdui ha tiqpov par haw-ir taef-a lawr. Sarjax maqzif-eu mirnae mae. Ghaqler-eu khoer maqghaqler-eu aqgeu gar nae ir nga. Jarlif lafkhoer uqshoe aqduimaf nae gui ghaq 14 lafkhoer, de, sarjax zif-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef-awq. Haeqlof yabeuv mae laer aer nga. Naef saqdaq geur beu beu-aq de. Sarjax zif lafkhoer yawtsaq yawdawr lafkhoer, juqpaf paf lof-aer paftaeq taq-awq. Aqmyanluf sarjax zif jeq heu-aq, Yawtsaq yawdawr jeq heu aqmyanluf zifdan ni aqdui khaq-euq lafkhoer yabi jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf aqjeq mirnae aqduimaf naef saqdaq-anr maqdeuv ghaq nya la? Sarjax maqzif-awr maqtsaq maqdawr-eu mirnae, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawtir 27 lafkhoer aqjeq aertaq laer, nawmaf nuima paer khawf iqbax taqmr. Nawmaf-euq nuima lafkhoer naef saqdaq jawrkhar taqbi za. Saqlaq-or, ngaq miqzaq khof dzae-eu saqlaq laer tiq ghaq ja lar le nga jawr mir. Aqjeq mirnae par khof-eu nawr-aq, teunav ghoer ghoer jawr mae dur-aq laer nya. Ngaq khoerjeq jeq mr-eu, khoerjeq jeq mr-awq laer aernaeq jawr-aq, ngaq-anr kaq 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 caer lar-a. Khof dzae ngaq nae byaer byaer. Erpersu sanqbof lafkhoer aqjeq aertaq laer, tsawrhaqzaq mir ya cae mir-a de. Ngar, ngaq paeq nae tiq maqkaq ni ja ma dawq ja. Pyaer khawf pyaer ma taeq. Ngaq miqzaq tersar par khav dzaeq-a siq. Ngar yaqyo li pyeuf khawf aqza za daer daer ja. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer mqbi byov-ir mawf nya. Arlawr tiqpov-a nae-aq, aqli mir-aer puiv-aer mawf mir-a le lawq. Aerkhawf Jarlif heu tsanr aqjeq aer-a laer, nuima paer khawf iqbax taqmr laer aer gar gar noeqdov-ar nya nga. Aqmeq ma lor. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nuima tsawrhaqzaq mir-aer nuima paer nya mae de. Aerkhawf tiqbar iqbax taqmr. Ngaq-anr aerlar-aer ghaq lof-aer miqzaq khof teunav nar taq-awq. Iqbax taqmr de. Nuima ya paer lar bae, ja lawr, jeq, baqbaq ner ner-awq pyaer-awq deuq-aq. Aerkhawf ngaq miqzaq naeq-aer pyaer dzaeq dzaeq-aq yawqjeq yawq baqdanae maqngeur nga. Miqyaer-euq gar mr gar nae tafler nae pyaer dzaeq dzaeq ya ngaq paeq naeq-ar lawr. Yawqjeq yawq-anr kawv nae maqngeur. Aernar, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 5 yawtir 4 nae-euq 5-anr haw-ir ngaejawr, aqduimaf siqnya taef-ar lawr. Aqnaqnir mar Saqpirlav-euq garkawv siqnya dur, siqnya taef-ar lawr. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav dzeur nar, jan-eu deuq taef-aer mirtsaq khoertav jawr yaf-euq. Ghaqkhaer-euq aryamq lafkhoer, khoerngae aryamq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer gar mr-euq nga laer aernar, aqyawfmaf kharjav-eu pyur dawqtawvluf aqyawf tiqgar taef-aer baf uiq taq-anr nae tiqkawv lof zmq, tiqkawv lof bir, tiqkawv lof-aer cawba cawba heulof yawdaef daef-eu aryamq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, daema anq-eu-anr khawf aqyawf khoergar baf uiq laf. Nymr anq-anr khawf aqyawf khoergar baf uiq laf. Ghaqkhaer deuq jawr mir, mirtsaq anq-anr khawf aqyawf khoergar baf uiq taq. Aqnaqnir mar Saqpirlav mirtsaq tiqtsanr anq mae, hanyaf dzir-aq. Mirtsaq tiqtsanr anq ngaejawr-aq, aqyawfnyaf jov bawqdzaq ma. Haer, aqduinyaf mirtsaq anq heu-aq, teumyar myaq gar nae tiqpar pav-awr bafzaq taq ma lawr. Bawqdzaq, bawqdzaq mae de. Aqjeq pyeuflar khawf, aqduinyaf sarjax yazif-a de. Heumyav taef ma laer bawqdzaq nar, aernaeq nar ghaq-ar taeq. Nar tiqpar pav-awr nae ghaqkhaer deuq jawrmir bafnaeq laer le-euq mae pyur khoer. Ghaqkhaer deuq jawrmir bafnaeq-eu laer le ngaejawr-aq, Beqtuvluv aer-eu, nawnyaf nae mirtsaq anq-eu teu teumyav taef ma lor laer narhaq ngae, Aqnaqnir aqjeq laer aer la laer, teumyav taef ma-iq. Taer, aqjeq mirnae jaqmyawf myawf le. Nawnyaf mirtsaq da anq-anr khawf nawnyaf, maqanq-anr khawf nawnyaf-euq mae. Aqjeq mirnae Yawsanr Miqyaer-anr jaqmyawf myawf le aer ngaejawr-aq, ghaqkhaer deuq-euq maeqshi Aqnaqnir tiqpov-aer coqdzae-awr shirkhaq mae. Jaqmyawf myawf-eu Aqnaqnir, maqtsaq maqdawr-euq Aqnaqnir. Or, tiq-aer nar, naqli smrlaf byanlar nar, smrlaf maqbyan-a siq lawr. Naqli smrlaf byanlar nar, aqyawf miqzaq ghaq pov-ir-aq jeq, aqyawf khaqdzerzaq maqof-ir nga mae lawr. Aqyawf miqzaq ghaq aqyawf khaqdzerzaq pov-ir nga. Aqlaer ngaq khaqdzerzaq nawmaf jawrmir pyur bafnaeq-aer lar mae lawr maqmawr-a lor. Tiqjeq maqaer-aq, tiqjeq maqaer minav aqyawf-euq miqzaq Saqpirlav-anr narhaq mae, aqyawf narhaq nga. Nawnyaf nae mirtsaq anq-eu khoermyav taef ma laq laer narhaq. Aqjeq aer-a Saqpirlav ghaq miqzaq ghaq, khoermyav taef ma. Bawqdzaq mirnae lawr. Aqyawfnyaf dzerzaq sarjax zif laer-a. Aqsurghaq-anr sarjax zif-aq, aqyawfnyaf dzerzaq heu gharduq sarjax zif-a taef-a, aqcawq naeq-aer sarjax maqzif-a. Khoermyav taef ma laer tiqpov laer myawf ghae mae dae, khaqduq ni-eu Saqpirlav-or laer aernaeq mae. Hae, hawsher, nawq khaqdzerzaq duqpanq khoerdeuq gar of kheuq lar nga. Saqpirlav miqzaq ghaq-aer tiqpov taef-aer aqyawfmaf-euq maeqshi coqdzae-awr nae shirkhaq sarjax zif maqzif-eu arnavni beugar. Teumirnae aqdui ha-euq lafkhoer aqyuif nyir deuq, haeq heulof-aer sarjax maqzif nar naef saqdaq tiqjeq nae maqghaq ler nya. Teumirnae Kalizaq geuf-eu aqduimaf yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawq yagaq luf ma. Sarjax zif-awq laer nar sarjax zif-awq. Saqlaq ghae nuima mqbi cawv paq-aer, sarjax zif nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer nawr yawdaef daef nar, naef saqdaq-anr nawr ghaqler taef-a. Aqmeq ma laq aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqdui khaq sarjax zif lafkhoer yawdaef-a daef-a. Naef saqdaq-anr nawr ghaqler ghaqler yawdaef daef mawf nya. Nyiq jeq tiq yanr aqdui khaq khawf-ir kar-eu ghaq maqghaqler-eu nya aqgeu jeq nga laer nar, guiqlanq dawqmaeq-eu sarkir kamq-eu, yakamq mae, yamaeq mae laer aertaq mae de. Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-eu laer, Saqlo gawqdawq-anr jawr ngae aryaq lafkhoer, aqyawf ghaqkhaer deuq-anr aernaeq mae. Nawmaf ir-awr nae ngaq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Yeqlursaqlaeq meuq-anr, Yurdav mirkhanq-anr, Saqmaqliv mirkhanq-anr mqdzer mirdzer keuvni maeq-ir-awq laer heulof aernaeq mae. Aerkhawf aqdui khaq-anr heulof biftaq-eu khawf aqjeq aqjeq laer guiqlanq dawq maqmaeq-ir-eu, sarkir maqkamq-eu, uqshoe kamaqkav khoer nyiq aqjeq aqjeq laer guiqlanq dawq maeq nya khawf maqmaeq-eu, yawqha maqmaeq nya-eu de. Teumirnae heulof taef-aer aqdui khaq yawdaef daef nar, naef saqdaq aqdui khaq maqghaqler nya. Teumirnae Jarlif yagui-eu mae. Guiqlanq shar-eu jeq yabi jav mae aqmyanluf. Guiqlanq dawq yamaeq naeq mae. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawtir 8 ghoe-eu lafkhoer aqjeq aertaq, nawmaf-euq aqyuif aqnyir deuq-aer yadaq luf mae laer siq-awq. Naef saqdaq nae uvlanr taq-awr nae, naef saqdaq nae kawfsaef dzaq-awr khoerjeq janr heujeq janr heulof-aer heulof-aer naef guvlar-eu laer. Teumirnae aqduimaf naef nae maqbi kawfsaef dzaq ni gharduq guiqlanq dawq yamaeq-ir-a de. Aqmeq ma lof-aer aqyuif nyir deuq-or, Lafov mirkhanq-anr shaqdui dui luf-a. Ngamaf nyiq pov tiqpov Lafov mirkhanq-anr ir ngaejawr-aq, khoer pawdzer naqkawq pawdzer laer of lar-euq ma. Pu tiqpov ir ngaejawr, lawr pu tiqpov-anr, pu khoerdeuq-anr tiqdeuq maeq yaf-awr ngamaf aqdui nar irdov-aer nae-euq heugar jawr jawr-aer can-aer ma. Aernar, heugar aqma tiqdeuq dovlar le. Aqma tiqdeuq dovlar nar ngamaf ngaeqcawq ma yawfmaf lawr. Haer, nawmaf geugar ir-eu ghofdov-ar le laer nya-a lawr. Bawrtsanq tsanr-eu ghofdov-ar le laer heulof-aer aer-a lawr. Nar aqyawfmaf-anr ngaeqcawq ngaejawr jawr ngaeqcawq nga. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq dawq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv gaqhaw maqlor laer narhaq-iq, gaqhaw ma-iq laer aer-a. Haer, aqjox jawr nae gaq le nawmaf laer aer nya-a. Maqmeuq-eu jawr deuq taer taef-aer caev tsaev laf-awr yawkawr gar maeq-awr caev of-a jeq. Heulof janr janr-aer gaq maqjae yawfmaf. Ngamaf pur-aq geufluf-eu deuq khawf jawr. Nuima lafkhoer taef-aer geufluf-eu deuq khawf jawr. Tiqdeuq-aq nar sanqpaq sanqma baqdanae maqya geuf-eu deuq khawf jawr-a laer heulof-aer aer-eu mae heudeuq. Heudeuq-anr yagaq ngae jawr-awq shaq shaq zawr paq-aer ghae nya. Lafov mirkhanq-anr jawr-eu deuq aqyuif nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur jan mawf khawf maqya jan, sanqpaq uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu zawr paq-aer shaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, heulof ghae jeq aqdui khaq-euq lafkhoer tiqbyan ni yamawr-a lawr. Aernar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28 yawtir 19 nae 20-euq lafkhoer aqjeq laer aertaq laer, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni nawmaf mr-ir-awq. Jan nar, partirsaq kamq naeq-awq. Ircuf shawr naeq-awq. Heu-aq aqsur ghaq gar laer, guirzaq maqngeur-eu deuq-eu gar laq? Guirzaq deuq-eu gar de heu de. Guirzaq maqngeur-eu deuq-eu gar maqnga. Heu-aq guirdeuv-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf heu yamr-ir tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Saqlaq lof-aer kawr baqdanae aqyawf yuf ma ma luf-eu lawr. Aqkaqzaq harjawr mir maeqdoe-ir ma, guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ma laer aer lof-aer iqnan, Vietnam mirkhanq-anr Kalizaq pyeuflar armyav ghaq laer aer-a laer, 10 ghaq laer aer-eu mae. Mirnan nan khawf ngar narhaq ma. 10 ghaq jawr-a siq. Aernar uqduq tanqnymr tsov laer laeqhmq ma lor laer nya, mqbi tsov-a jeq. Aqjeq mirnae, maqmyaq lar-euq mirnae laer aer aqyawfmaf de. Maqmyaq lar-euq mirnae. Aernar myaqdzeu tsawrhaq lawr, mawr tsawrhaq nga de nar tsov nae jawr-a jeq. Aqyawfmaf-anr mar aqjeq mirnae bi tsov la aernar, aqyawfmaf yawmyaq-a jeq, Kalizaq geuf lawr teumir bi tsov-a jeq. Teumirnae aqyawfmaf ngae yashar mae laer heulof aer-eu mae. Teumirnae guiqlanq shar cawq. Teumirnae hae guiqlanq dawqmaeq-eu lawr de, maeqmaeq maeq ngae jawr-aq mqdzer mirdzer keuvni lawr. Aernar, Yeqlursaqlaeq meuq laer aernar, aqjeq-anr aqjox-eu gar aermawf la? Nawmaf ir-awr, ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflarni maeqnaeq-ir-awq laer taef mr-eu ngaq gharduq sarkir kamq-ir-awq. Naqba tif, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ardanq bae-ir-awq. Yeqlursaqlaeq laer aernar aqjeq aermawf laer? Yawqha jawr-eu jawrduq, Yurdav mirkhanq, yawqha jawr-eu mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, aqcawq jawr-eu mirkhanq, mqdzer mirdzer tsawrjeuq tsawrca maqtser pavni maeq-ir-awq laer heulof-aer khaertaq tiqjeq pyeuf mae arlawr. De, teumirnae iqnan aqdui khaq yamaeq-aer tiqjeq pyeuf arlawr. Aernar, paqhaw-ir ka-eu, naqba smr, tiqkawv lof-aer guima tiq nyiq smr, Kalizaq geuf ngae maqjan-eu guiqlanq maqshar, Jarlif maqgui-eu mirnae, naef saqdaq Kalizaq laer aer-euq deuq-anr, Kalizaq laer kharmyanr-eu deuq-anr guv mae lor. Ngar Kalizaq ma laer aer-eu deuq-anr guv mae lor. Maqguv-a de, iqnyir deuq. Maqguv-a. Teumirnae aqduimaf aqdir aqmar jan-eu nuima anr-awr nae aqdui khaq yawmuiq paq-aer Kalizaq yageuf-a arlawr. Tiqdeuq-a nae-aq aqjox aer-a laer, Kalizaq ma laer gar nae uqduq tanqnymr maqlav deuq jawrganq-a arlawr. Tiqkhof lanr dovle khawf jawrganq-a. Ngar maqyaer dawq khawf nymr nae aqkaq-euq arghaer arnaq siqnya mir aqjeq laer-euq zanrtaq kuqtaq janrdov nga. Baqlaq kof siq khawvlar ngae tiqpov guiqlanq maqshar nar zanr maqjanr naeq. Zanrtaq kuqtaq taqdov. Or, mirnan nan ngamaf pu-awr lof ghae ghawqmya jawr mirnae lawr, dzaqgaq dzaqgar caw ngae jawr-aq. Or, yawqghaq nan lartaq nae jawr-a le, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Or, hmq gui maeq maeq caw-ir ngamaf arlawr. Uqduq tanqnymr yawnuiq nuir-aer ngeur-ar taq nae jawr mq nga laf khoerdeuq arlawr. Teumirnae Kalizaq geuf-eu gar nae maqjan deuq ghawqmyani jawr-eu mae. Jarlif lafkhoer jirbaq taqdawr laer maqboftaq le, taqdawr yaef laer maqngeur nar, aqlof aqjeq jeq-anr laef darka dzaq-aer maqsiq. Teulof durni, saqlaq tiq ghaq zaqguq zaqdeuq-anr guiqlanq dawqmaeq jeq. Kar-ir janr naeq nga lawr, kar-ir janr lawr. Or, kar-ir janr nar beu siqnya luf ngar nae zaqguq zaq jirbaq dawr, yabar dawr, khoerjeq khoerjeq dawr teugar teu myaq mirnae teu-euq garkawv yawkawr kar maeqnaeq nga. Ghanr hawq zaq tsaq-ar maeq jeq nar. Or, saqlaq ghaq irdov-aer nae-euq khoer nae beu, โทรศัพท์มือถือ laer heulof maqjav beu lawr. โทรศัพท์-awr jeq beu nae laer khof-eu, laer khof-eu deuq lawr. Khoer nga deuq-aer nar, hawq saq-ir-anr jirbaq saq-ir gar jav nga jeq. Khoergar can-anr laer can-anr ngae jawr-aq, aqyawf nae Jarlif maeq-eu Jarlif dzawrzaq deuq-aq, aqlor garbymr taq-aer nae-euq jirbaq martsaf ciqtur laer nae jawr-a jeq. Taer aqli-or, nawmaf aqjeq janrle le le li-or. Uqshoe tseuv hawr maeq ghaq taef le nawmaf-anr. Aqjeq bar janrle saqlaq-or. Ngamaf Miqyaer nuima tsaq jeq mrle mae saqlaq-or laer aer-a jeq. Taer, jirbaq dawr-eu deuq Miqyaer nuima tsaq jeq la li-or laer narhaq jeq nar, jirbaq dawr-eu deuq Miqyaer nuima tsaq jeq-a laq. Saqlaq tiqpov narhaq hawsher. Ngamaf haeq laer jawrle saqlaq-or. Yawqghaq navluf jirbaq yawqha hmqmaq yawqha khar-anr taq-awr nae-euq, aqlaf-anr ciqtaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae Geqseqmaqneq yarkmr lafkhoer guiqlanq shar-euq lof shar-aq ma saqlaq laer aer-a jeq. Hmqmaq heu hmq ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae buq-ir nya nar bibuq-ir naeqlaf Aqda Miqyaer-or laer shar-aq ma laer. Shar ghaq-awr nae-euq maernui byae nae-aq maqbuq-ir ni jav nga dawr-awq ma saqlaq-or laer aer-a jeq. Heu Miqyaer nuima tsaq jeq maqnga lor saqlaq-or. Nar, Kalizaq ghawqmya ghaq heulof janr-a de. Heulof daeflaef daeflaef dawr ghawqmyani jawr-a. Jarlif lafkhoer-aq, jirbaq taqdawr laer maqaer taq-a. Taqdawr yaef laer maqngeur nar, maqsiq, jirbaq dawr haw deuq narhaq mawfnya nga. Jirbaq dawr deuq maqdawr yaef ni dawr haw ma nmr ma. Dawr haw khawf jawr dur. Aerkhawf myaq-ir tiqpav ngaq-aq maqdawr yaef nar ma, nuima maqsar nya le. Yawr jawr navluf dawr yaef mir-a, jirbaq ha dawr-aer nae lawr. Dawr yaef mae. Teumirnae Kalizaq ghawqmyani heulof daeflaef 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 daeflaef-eu dawr-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Aerkhawf, Gawrliqtu sanqbof lafkhoer aqjeq aertaq laer, nawmaf Kalizaq mr-eu jeq aqcawq sanqtif tif nar, nawmaf iqbax mrshawr-euq mae laer aertaq. Kalizaq jirbaq dawr nya mae laer aqcawq heulof jan mae lor. Jan mae lor. Kalizaq jirbaq maqdawr hmq-a laer taef-aer jan mae aqcawq-aq. Aerkhawf nawr jirbaq dawrluf-eu mawr nar, Kalizaq teughaq jirbaq dawr nga le laer aqcawq hawmawr ngae jawr-aq, aqjeq pyeuf-ir-aq? Sanqtif tif mae. Sanqtif tif nar nawr iqbax mrshawr-euq mae. Iqbax mr-eu laer heulof gar kur-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf Kalizaq geuf nar, jan lafkhoer zifdan ni geuf-eu tae. Heujan-anr saqlaq aqjox maeq nya. Uqduq tanqnymr le nar, nawr Jarlif gui ngae aqjox gui mawr le. Jarlif gui ngae aqjox gui mawr le laer, nawr ngar yawmuiq paq-aer zifdan ni heulof-aer geuf kar-euq. Khoerjeq heujeq daeqlaef daeqlaef maqngeur. Teumirnae heulof-aer maqgeuf nar, Naef saqdaq aqduimaf-anr guirdeuv deuv ghawqmya dzerdzaq nae aqdui khaq-anr deuv ghaq lar. Saqlaq tiq ghaq maeq mae, aqjox maeq nga. Nawmaf jirbaq dawrmawf bi ya jawrmawf-eu teu-aq, aqjeq-a laer siqnya ma laq? Jirbaq ma bi ya. Naef saqdaq irshoe-a jer. Ngeur jeq mae lor, maqngeur jeq-a lor. Naef saqdaq irshoe aqjox shuv nanr nya nawmaf shar heu ni laer aer mae nar, tiqjawr taqngaer de teudawq de. Heugar jawr law deuq lar nar maqdawr-a. Aerkhawf jirbaq ma-iq bi ya naef saqdaq irshoe-a laer tiqjawr maqngaer nar nga. Nawq-eu zaq ngaq zaq, nawq-eu oeqpaq ngaq oeqpaq-anr khawf maeq-ir. Jirbaq biza nar, saqlaq maeq-eu, naef saqdaq irshoe nga jer bur-or li-or laer aer maeq-ir nya taf-a lawr. Nawmaf lawnmr maqdawr-a lawr. Tiqsanr par haw-ir kar-eu. Heugar aqjeq laer aertaq laer, micaer kanrlanq-anr dawfluf nga-or laer tiqpov hawsar laf nga. Miqyoeq taef-aer dawfluf nga laf laer. Maqtaeq sanqbof 7:21 nae 23 lafkhoer aqjeq laer aertaq. Ngar tiqpov aernaeq sher. Haer micaer miqyoeq taef-aer dawfluf nya-eu deuq beu. Ngaq-anr sanqpaq-awr sanqpaq lof-aer ha kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer mirkhanq lafkhoer yajawr-eu maqnga. Ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer Miqyaer mirkhanq lafkhoer yajawr mae. Taeq micaer miqyoeq dawq nae jawr nga. Micaer miqyoeq taef-aer dawq nae jawr nga. Tov taef maqya dawq-a. Teumirnae of-ir nar Jarlif yawkhav khav-aer gui-ir. Yanoeq taq-a. De, tiqtsanr par haw ma lawr. Naqbar oeq arsaq saq ma lawr. De, heu hmq lafkhoer nae arsaq saq-eu. Tiq nyiq smr, guiqlanq shar-eu. De, teumirnae uqshoe aqdui ha nae gui-euq lawr. Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawtir 18 lafkhoer aqjeq aer-a laer, guiqlanq shar-awq. Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr yawmuiq bar cawba ni, Miqyaer aqdui ha-anr cawba laf ni, guiqlanq shar-awq. Kalizaq-eu gharduq guiqlanq shar-awq. Nawq-eu gharduq ghae guiqlanq shar-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni guiqlanq shar-awq. Aerkhawf, 1 Tersaqlawrni sanqbof lafkhoer yawhuiq 5 yawtir 17, 18 lafkhoer-aq laer aertaq mae. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Miqyaer-anr jaceuq-awq. De, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aernar, smrdawq dawq aqjeq laer aertaq. Aqmyanluf laqkhaq caer laer nga jer. Aernar, nymq-mr baq, naef saqdaq miqdzaq dov-eu kavmyaq-anr haw-ir gar aqduimaf. De, naef saqdaq miqdzaq dov-eu kavmyaq. Miqdzaq dov-eu kavmyaq heu-aq aqsur ghaq beuv laf-a jeq laer. Naef saqdaq aqsur ghaq-a. Nawq-anr gaq ghaq lor, nawq-eu muir-eu ghaq la lor. Muir-eu ghaq mae. Teumirnae naef saqdaq miqdzaq dov-eu kavmyaq aqdui ha-anr beuv-anr laf ngae, arlawq aqjox yajanr jeq laer, jan lafkhoer aqduimaf yalav mir-eu mae. Teumirnae, arlawq, miqdzaq dov-eu kavmyaq laer aer ngaejawr aqjox gar aer la laer aqdui ha haw-ir ghaq tiqjeq sar tiqjeq. Ngar nawmaf-anr maqbi mawr minav-aer nawmaf narhaq nya miqdzaq dov-eu kavmyaq. Arlawq, beuv-anr lafkhoer aqjeq-anr aer la. Aqjox ghae miqdzaq dov-eu kavmyaq. Tiq ghaq aernaeq-a sher, aerlaeq-awq tiqjeq maqngeur, ngar nawmaf-anr tiqjeq maqjanr. Tiqpov aernaeq-a sher, tiqjeq, tiqjeq. Aqjeq-aer, nargawr gawr ma. Lafkhawf taev naeq sher khoerghaq-anr. Teu tiqjeq mae de maqawr nae nargawr gawr ma. Teulof ghae-eu teu naef saqdaq-eu miqdzaq dov-eu kavmyaq mae. Tov nar nawmaf maqpar aernar ngar bi haw nya nawmaf-anr. Yawbae jeq, aqjeq nga, mawrduq-a nga lor. Yaeqyaer pyur, yakhaq-awr, heloir, smrdawq mirnae smrjeq-anr aer maqngeur de, ngar aqyawf tiqjeq-anr aer taef ma. Haeq heu-aq naef saqdaq nae beuv-anr laf-eu miqdzaq dov-eu kavmyaq mae. Nawmaf pu-anr tiqghaq nav nae bibeuv jawr mae laq. Heu-aq naef saqdaq nae beuv urlaf-eu miqdzaq dov-eu kavmyaq mae. Nyiq jeq tiqjeq. Aqjeq-a laer, nymq-aq aqdzawq jav ghaq laer kur ghaq jeq, garhu-aq manq jav ghaq laer kur-a jeq. Ngeur mae laq? Garhu-aq manq jav ghaq laer kur-a jeq lawr, manq lof-aer khav jeq lawr, heu dzaq nar garhu-a laq? Aerkhawf nymq-aq dzaq nar aqjeq pyeuf-a jeq laer, yawuq uq-ir mirnae, aerlawq yawuq jav ghaq laer kur pyeuf taf nga. Heu khawf, naef saqdaq nae beuv urlaf miqdzaq dov-eu kavmyaq tiqjeq mae de, aqyuif aqnyir deuq. Heudeuq nae bi ghaq duidui-ir luf mae iqnan. Teumirnae aqdui-eu Kalizaq heudeuq nae miqdzaq, naef saqdaq nae beuv-anr laf-eu miqdzaq heu nae maqya bi ghaq-ir ni aqjox yajanr-aq, jan lafkhoer aqduimaf ya lavtsoeq-eu mae. Jan lafkhoer aqduimaf ya lavtsoeq-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Uqshoe guiqlanq shar-eu laer armyav pov aertaq laer, ngaq pov. Nawq-eu gharduq, Kalizaq armur-euq gharduq, aqcawq-eu gharduq, Ghaqbyaev maqbyaev ni yawkhav khar guiqlanq shar-awq laer aertaq, heugar ghaqler nya ni gharduq-aq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr saqlaq geuf-eu ngeur nar, nawq-eu gharduq taef-aer guiqlanq maqya shar. Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq ya shar caw-a. Aqcawq-eu gharduq guiqlanq ya shar caw-a. Aqmeq ma lor, aqyuif nyir deuq. Teumirnae Jarlif lafkhoer guihaw-ir nuima, Sanqpaq Yeqsur-aq Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq shar-eu, Kalizaq armur-eu gharduq guiqlanq shar laer armyav boftaq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghae tov lof boftaq-euq mae. Teumirnae aqdui khar ghae ya dzawgeuf-eu mae. Yawqha gharduq naeq-aer guiqlanq maqshar ni. Smr jeq tiqjeq khawf-ir kar-eu. Naef saqdaq irshuir lar nga nymq-mr pov-a. Smr jeq tiqjeq aqjeq-a jeq laer, jirbaq biya. Tiqghaq nav nav ngamaf pur-aq laer barja pav nya nawr. Biya khoer-aq jirbaq maqngeur nga laer saqlaq laer barja siq. Ngar nawmaf narhaq nya, ngaq-anr haw teu nar maqsiq nya, ngeur-a laq maqngeur-a laq? Ngeur mae lawr. Yaerdawq hawq nymr jawr deuq aer-eu ngeur mae jer laer ya ja-ir nga nymq-mr pov-a nga. Ngar taef pyaer nae maqpyaer ghaq ya-aer deuq-a lawr. Jarlif dzaw yaq arnavni dzawgor laf jawr nga nawr, khoerdeuq nya ngeur mae jer laer ya ja-ir nga. Nar oeq jeq tiqjeq, aqjeq-a ya, nawr guq mae, nawr guq mae, nawr guq mae, nawr guq mae pyaer-eu nyiq dzer ya. Kavma kav nyiq ghaq pyaer-eu aqjeq pyeuflar laer uqshoe, kavma kav nyiq ghaq pyaer-eu mirnae aqjeq janr-a laer, saqlaq tiq ghaq lar cuiv noeqtmq khar za maeq-aer dur-aq, cor, aqloq yawbae navmaqtser nymq-mr pov-aq. De, cae-eu tiq ghaq tiq ghaq cae-eu, aqyuif nyir deuq or-awq. De, miqsawr yawzaq yawkaq dawq ja ya ja. Aerkhawf or-awq. Ngaq miqzaq tiqdawq aer-a jaer coeq-a ya nga. Aqjeq aer-a laer siqnya ma. Aqcawq khaqdzerzaq tov-aer dawqja ja ja maqjawr ni duima paer arnav candov-a laer ja lar laer. Ngeur ma lor maq-or. Ngeur mae laf. Arnav ngar ghae aernaeq ma. Euqlawr euqlawr marnya taf nar ngar-euq ya candov ngar nae laer ya ja. Teumirnae tiq ghaq tiq ghaq dawqpyaer pyaer-eu cae dzaq-eu cae dawr-eu heu mae de. Heu naef saqdaq nae kavmyaq beu-anr laf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Tiqjeq par haw kar-eu, nymq-aq zaqguq zaqdeuq aryamq jeq nga laer haw-eu nga. Arlor, ngaq paef nymr beu, garma nyiq pav laer tiftaq beu lawr. Tiqjawr maqyuf khaq nya laer lokeu paer laer coeq-eu, zaqguq zaq teu-aer ma. Maqyuf khaq-aer tiqjeq nae, tiqjeq maqaer nya saqlaq laer aer-a. Nawr taqdaeq-ir zaqguq zaq deuq lar tiqjeq maqaer nya, har coeq-ir bi coeq-awq laer aer-eu mae. Nar ngaq paef mirnan-anr, mirnan hawr-eu, bur buq bur ir-awr nae hur laer gur gur ir-a jeq. Aqjeq jawr nae baflir maqzir baflir nae-eu baqmaq maqlanr pyaev laer gaq-ir-aq jeq, lafov paw gaq-ir mae laer aer mae. Arlor, zaqguq zaq deuq-aq, diq-eu cae-eu jirbaq dawr bi ya dawr-eu lokeu ngawq-eu dar tiqjeq maqpar siq lar, khoer heu jeq maqpar siq dzaq-a mae. Daeq-eu naef saqdaq nae-euq miqdzaq dov-eu kavmyaq beu-anr laf-eu gar aqyawfmaf maqghaqler-a. Yawgav gav yaq-anr, zaqguq zaq tiq ghaq, yawgav jaer gav mirnae-euq paerkhanq nanrpov dziq-ir nae-euq paer laer ngawq ngawq ir-aq jeq le. Or paer paer ngawq ngawq ir nya, tiq ngawq ngawq ir nya-a. Miqdzaq-eu jawr dmq laer tsanq-anr nae-euq paer pyav gav jeq. Aerkhawf nae-aq, maeqtsoeq maqngeur jeq-aer-euq hawjeq dm taq mirnae lawr, hawjeq-aer dm taq mirnae, or mqpar geuf nya, mqpar geuf nya, heughaq uqduq gaq pyawv nga aer nae-euq uqduq jeq tae nae laer jeq-eu nya. Aqjeq aqjeq laer khoertav kharyeuf saef dzae aqjeq aqbawr ghaq nae-euq khoertav kharyeuf saef dzae aqjeq. Teumirnae ngar nawmaf aernaeq nya. Nyataf nar yawgav arnav gav khawf paerkhanq nanrpov-aer taq dm de. Yawgav arnav gav khawf paerkhanq nanrpov-aer taq dm le ma le. Tiqjeq par haw-ir kar-eu, jav mae lor. Nawmaf pur jav mae laf teu. Kevmeu zaq kevmeu, aqloq, kevmeu teu irnuf-anr dzaer deuq ler-a jeq aqyuif nyir deuq. Nawq-eu oeqpaq, nawq-eu zaq-anr nawr dzoeqdzaq maqmr nya nar ya cawv-aer taef de. Kevmeu teu hmq aqlor nymq-aq, naef saqdaq miqdzaq dov-eu kavmyaq teu arnav nar khav maqsiq nga ma. Zaq zaq zaqtiv-anr heugar gar mrlar ngaq. Haer, nawq-eu zaqtiv taef-aer jeq mirnae-euq โทรศัพท์ nar bi kheuq saef-aer nar gar maqya mrnya bi kheuq le gar. Aqma aqda deuq-aq, tiqdeuq nae aqlor ghae keuq ma lor. Gar maqya mrnya-aer yawqha zaq-anr โทรศัพท์ taef-aer bi kheuq nae aqjox pyeuf-ir-eu. Maeqnui cawv-ir, ghawqmya pov de. Or ghawqmya jeq cawv-ir nya nga. Lawr, teumirnae arjeq huiq-a nar ngar dzaeq. maqmuiq-eu aqbur-euq arbar aqli-euq arbar deuq huiq heu par haw mae. Teumirnae โทรศัพท์ aqjeq-anr dur-a jer laer, miqbeuv-eu dur-a jer de. Hae, irmyav-eu ba, arlawr. โทรศัพท์ aqjeq-anr dur-a jer laer, miqbeuv-eu dur mae. Miqbeuv-aq yawdoer taef mae laq, aqyuif nyir deuq-or? Yawdoer taef-a lor. Yawdoer taef-aer maqnga miqbeuv-aq. Nawr zmq nya nar noeq-eu mawrdo-anr pankav gharduq, hmq-eu gharduq, tanrjoe-anr bi yanr gharduq, miqbeuv-aq heu gharduq yawmuiq ma nae. Aerkhawf nawr maqzmq nya nar, aqjeq pyeuflar nya laer, yawdoer pyeuf nya. Aqcawq-anr saef-eu, yawr yawqha beuv saef-eu, โทรศัพท์ khawf tov dur mae de, aqyuif nyir deuq. Nawr zmq nya nar, iqnan-aq gar mr dzaq-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, โทรศัพท์-anr nae aqjeq-a jer laer, lawq, mrmyawf anq-eu heujeq janr-eu heujeq janr-eu, ngaq-anr khawf ghawqmyani ya zmq-ar nya, heulof ghae arbar yurdov ngae lawr laer ghawqmya jeq ghawqmya pov ya zmq-ar mya aer lawq. Gardanr tsoeq mae. Aerkhawf nawr gardanr tsoeq jeq nawr maqzmq nya nar cawv-ir dov gharduq mae de. Micaer miqbeuv heugar dur-eu mae. Teumirnae yawkhav khar yanr, nawq-eu zaq gharduq dzoeqdzaq yawkhav khar mr. Aqli-or, nawr of lar nar nawq gharduq-aq, naqyuif tiq laf haw nar ghaq, tiq laf haw ghaq nar tiqpov dae tawv laer yurtaq. Maqyurtaq nar, aqma nawq-anr diq ma, aqda nawq-anr diq ma. Nawr zanr taq khof taq yabi ya zaqdeuq gharduq, tov-aer khar muiq mawf taqbi muiq. Nawr gar maqya mr nya laer tov-aq mqbi muiq nya nawq. Zaq cawv-ir beu lawr. Teumirnae heu yasiq nya, heu-aq naef saqdaq-eu karmyaq, miqdzaq dov-eu karmyaq pyeuf-eu mae, aqyuif nyir deuq. Arsaq saq hmq, pyurshuir, pyurshuir jav heu maqmuiq-a laer ngar aermawf maqngeur de, aqyuif nyir deuq. Yawmuiq mae. Pyurshuir jav yawmuiq mae. Pyurshuir maqjav nar khawf aqduimaf yawdaef maqdaef dzaq nya. Aerkhawf ngar aermawf tiqjeq-aq, pyurshuir zalar heu iqnan yawawq awq-aer zalar-eu ghawqmya tiv-anr nae iqnan gar mrluf gar yamawr-eu mae. Gar mrluf gar yamawr-eu mae. Tiqdeuq-a nae saqlaq keuvler khawf aqjeq-a jer laer, maqmuiq jeq mr-awr bi beuv saef-euq ghawqmya tiqjawr. Heu-aq, yawawq kanr nae pyurshuir pov, haeq heulof nar maqmuiq tiqjeq pyeuf nga, aqyuif nyir deuq-aq. Heu-aq naef saqdaq nae beuv-anr laf-eu, miqdzaq dov-eu karmyaq heudeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf heugar hawgeuf-awr nae aqdui ha yawdaef daef kar-eu, yawdaef daef kar-eu de. Heu-aq, naef saqdaq nae beuv-anr laf-eu miqdzaq dov-eu karmyaq heu mae. Teumirnae heudeuq-anr aqduimaf aqjox janr nae lavmiv paq nga. Aqjox janr nae lavmiv nya laer, guiqlanq shar-eu Miqyaer jan jeq nae aqdui ha lavmiv nya mae laer aertaq-euq tiqjeq pyeuf mae lawr de. Lavmiv nya mae lawr. Aernar nymq-mr paq khoerba ardawq bae-awr uqpov-ir ma lawr. Yawrnaqtaq hawr-eu aqyawf-euq guirbeuv keuka baf-eu zaqguq aqyawfnyaf-anr nae dzawgeuf jeq lawr. 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 14 yawtir 1 laer 15 lafkhoer hawngae jawr, heudeuq yamawr-eu mae. Daqbar tiv, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu deuvzaq kov lafkhoer, deuvma 14 deuvzaq kov lafkhoer, Miqyaer-anr dawqpae taq nga laer yamawr mae. Aqyawfnyaf-euq garkawv nae guilef ngae tiqjawr-aq, aqyawfnyaf jov aer-eu nga. Aqdui nyaf taef-aer le-awq tiqjeq maqngar. Nyiq ghaq taef-aer le-aer nae-euq Pirlirtiv tsawrhaq-anr deuvsaef jir nae-euq uqdov le-aq de heu nyiq ghaq. Aqyawfnyaf nuima aqjox taq-a. Miqyaer aqdui nyaf naeq-aer jawr nae cawba taef-a. Miqyaer bi ghaqler taef-a. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nuijan anr-eu. Teumirnae aqyawfnyaf nyiq ghaq taef nga lar, Pirlirtiv tsawrhaq khoermyavni myaqmir aqjeq mirnae ghaqler nya. Naqba tiq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr mr-euq shar-euq mirnae. Jaceuq sanqbof 139 yawtir 1 nae 12 lafkhoer aqjeq-eu garkawv aertaq laer, micaer miyoeq. Jaceuq sanqbof 139 yawtir 1 nae 12 lafkhoer, smr yawq-eu Miqyaer-euq garkawv aertaq mae. Yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer aernar lawr. Yawqjeq navluf siqnya Miqyaer aernar lawr. Yawqjeq navluf janrnya Miqyaer. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqbaw-a. Teumirnae aqyawfnyaf nyiq ghaq taef-aer dovler ngae sharnoeq sher nawr, caer tiqbymr kazar-euq lafkhoer nae tsawrhaqzaq 20 ghaq dzaeqni deuvsaef mae tiqpov laer noeqngae dov gha laf heu. Miqyaer maqjanr nya jeq baw-a jeq aqyawfnyaf. Miqyaer dawqpae taq-awr Miqyaer-anr nuijan anr-eu mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Iqnan nawr ngar Yeqsur Kali-euq guirzaq geuf nuijan ghaq taqbaq. Dawqba tiq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Miqyaer-anr nuijan anr-awq. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqbaw-a. Aqmeq ma laq? Teumirnae aqyawfnyaf Miqyaer dawqpae taq-awr Miqyaer-anr nuijan anr nae dovler-eu mirnae aqyawfnyaf deuv ghaq nya-eu mae. Yawbae jeq. Nyiq jeq tiqjeq. Dawqba nyiq tiqkawv lof-aer gui kar-eu. Tiq ghaq tirghaq sarjax zif-awr gaq-eu mirnae, aqjeq mirnae ghaqler aqjeq laer, heugar deuv yaq siq-eu lafkhoer aqjeq laer aertaq laer, aqjeq laer aertaq jeq laer deuv yaq siq lafkhoer, nawr khar noeq lof-aer nawr mr-awq. Nawr kharjanr jeq ngar khawf janr ma. Tiqpov par aer pov kar-euq. Nawr khar noeq lof mr-awq. Nawr kharjanr jeq ngar khawf janr ma. Saqlaq-or, maeq-awq saqlaq-or. Nawr maeq lof-aer ngamaf mr ma. Dawq heudawq-aq ghaq za lar laer-a. Ngamaf pu maeq ngae heudawq lof-aer ghae yagaq lawnmr arlor armyav khof-awq maeq le nga. Pyur tiq moq tiqbae ma maqyur ni khawf maeq le taef. Lawr heudawq lof-aer ghae taef-aer yagaq lawnmr arma ghaq za lar laer-a. Teumirnae Yornataq mar aqyawf-euq guirbeuv keuka baf-eu zaqguq heughaq aqyawfnyaf teumirnae deuv ghaq nya jeq-aq, shirgar maqguv nae deuv-euq mirnae, heu baqdanae, nawr khar noeqtaq lof nawr mr-awq. Nawr janr jeq ngar khawf janr ma. Arnavni ghaq za lar paq-aer nya. Mirnan nan, ngamaf sanqpaq cir deuq-anr cawq haw maqnga. Aqduimaf-euq uqduq tanqnymr khaq arciv yawtir nya ler, yawbui khawvlar nar, aqduimaf-euq yawsanr heu-aq dawqtawvluf lafnyir taef-aer yajawr mae ler, lafkhoer tiqjawr-iq maqya jawr-a ler, ya tsovpar jeq nya ler, nuima tsaq ma lor laer narhaq nya. Mr-aq maqmanr, tir cur sav, tsovpar myav tsovpar saqlaq-or, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqbaw-a laer aer-eu lawnmr-aq, ngaq arnavni tmq lar maqsiq ma dawq-aer dawq. Tiqjeq mr-aq maqtanr ni heulof jawr mae. Aerkhawf ni, ngar noeqtaq lof-aer ngar ardawq bae ghae ma. Tsuif nui khof ngar arpyar daq-awq. Uqduq tanqnymr tsovpar ma laer. Nar tiq ghaq jawr-a. Tsargawq gor cani taeq maqkaq ni nga naeq-aer lar mae-awr, khoerghaq lawnmr aer-a. Aqngeur lof saqlaq-awr, nawr khar noeqtaq lof nawr mr-awq. Ngar khawf caw tae daef dov mae nar. Heughaq baqdanae ghaq za lar nae jawr ma heu. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aryamq tsaev duidui mirnae ngar khawf arciv yawkawr ya ir nga lawr. Aernar lawr, naqba smr tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tiq ghaq dawq tiq ghaq narhaq-awr sarjax zif-eu mae. Heulof janr kar-eu, heulof janr ma lawr, heulof janr ma lawr, teunav nav nmr ngar maqpar ja ma de, aryamq-anr dzae jir nga. Heulof-aer aernar, mr taef-a. Aqyawfnyaf tiq ghaq-iq tiqjeq dawqpov mqpov khof le-a de, aqyawfnyaf yawkaq-a ma. Aqyawfnyaf-anr lavtsoeq jeq jav mae laq? Jav mae. Lanlan cae, haqlo lo cae jav jeq nyiq siq, khoertav baw tiqsiq, lafov baw tiqsiq. Heu aqyawfnyaf-anr lavtsoeq jeq pyeuf mae de. Aerkhawf aqyawfnyaf nyiq ghaq luf tiq ghaq-euq aerdawq tiq ghaq narhaq-aer sarjax zif-eu mirnae, khoergar khoer le dzeur le dzeur le-awr nae-euq Pirlirtiv tsawrhaq-anr deuvsaef nya-euq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf nuima gu nar, aqduimaf-anr lavtsoeq lar jeq jav ganq mae. Aerkhawf aqduimaf tiqkawv lof-aer le dzeur nya taef-a. Lawr, tiq ghaq tiq ghaq ghaq yur yur-aer, lawr, nyiq ghaq gu nar aqjeq aqjeq laer, tiq ghaq coq-ir nar tiq ghaq gheu tur nya, tiq ghaq taef nar coq-ir nar maqgheu tur nya. Teumirnae aqdui khaq nyiq ghaq yagu tiqjeq pyeuf mae aer lawr. Teumirnae Maqtaeq sanqbof yawhuiq 25 yawtir 14 nae 30 lafkhoer aqjeq aertaq laer, tiqnan khawvlar ngae, bawle tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq luvnawv-anr smr ghaq-anr pyur biftaq yaf jer. Aqyawf harma nya-eu lof-aer biftaq yaf de de. Tiq ghaq armyav biftaq jer laer. Ngaq yar khawf muiq, ngaq par khawf muiq. Aernar lawr, nyiq yar, nyiq par, tiq ghaq lawr. Heu smr ghaq luf durler mae laq aqyawf ha? Mr-euq maqdur ler-a. Durler-eu khoer nyiq ghaq jeq-a. Aqyawfnyaf-anr gar biftaq lof-aer aqyawfnyaf yawmuir paq mrpyeuf-awr nae ghoflar ngaejawr-aq, Sanqpaq-or hae, nawq nae bif lof-aer heumyavni gaq dzeuq ma. Sanqpaq ghaq jeq aer-a jeq laer, sarjax zif-eu ngaq zaqkhav ghaq-or. Aernar aqjeq par aer-a siq jeq laer, Nawr yawtir tiqjeq nae sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Ngar laqkhaq caer-eu lof-aer nawr laqkhaq ya caer taef-a. Nyiq ghaq le. Aerkhawf tiq ghaq aqjeq aqjeq laer, nawr-aq yawrzaq-eu tiq ghaq mae laer ngar siqnya mirnae, or, jeq maqgaq ngar. Nawq nae maqsaef-eu gar nawr zaeq-eu mae. Nawq nae maqdae gar nawr tawv pi-eu mae. Teumirnae gar duqpanq taq maqhaeq, duqpanq-eu yurdov laf-awr geu khof naeq. Ngaq-anr guv-eu jeq mae, nawr aqjeq mirnae aqcawq-anr pyur par naeq deuq-anr maqpar naeq le. Khoernar aqjir jeuq khoer ngar yadzaq mya. Yawdoer-eu ghaq, yawzaf-eu ghaq, kuircuf lafcuf cuf-awr aqgar gheu dzae-a jeq laer. Zanrtsuiq aqmir gheu dzae-awr nae khoergar ha jawr deuq ngoer-awr sheuq teuq taef-a laer aertaq-euq. Sarjax maqzif nar tov ghae nga de. Heu nyiq ghaq-anr aernaeq-eu ma-iq, khoerghaq-anr aernaeq-eu dawq tiqpawf maqdur le-a. Sarjax zif-eu nyiq ghaq-anr laqkhaq caer lar paq aernaeq mae. Aqda Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Aerkhawf maqmr-eu ghaq-aq, Aqda Miqyaer laqkhaq maqcaer-a. Guiqlanq khawf maqza. Tiq muir jav-eu ghaq-anr kharjav dawqtawvluf yurdov jir-awr biflanq naeq-eu mae laer aertaq. Ngar Jarlif heudeuq garhu noeqlaeq taq laer-a. Miqyaer da tiqjeq maqtsaq maqdawr paq nga-ir. Tiq muir jav ngaq-anr maqjav dawqtawvluf yurdov jir nae aqjeq janr biflanq-aer aer nga deuq aqjeq janr-eu laeq. Nawmaf lawr jawr noeq haw-iq. Tiq muir jav ghaq khoer-aq, yawsanr ghaq nae kharaer lof-aer mr-eu mirnae jav nga khoer. Aqjeq bir-aer par biflanq nar, sarjax zif-eu mirnae biflanq mae. Aqyuif nyir deuq iqnan teu mae de. Miqyaer aertaq lof-aer maqmr ni taq ghae. Sarjax maqzif ni taq ghae. Miqyaer-euq maeqshi mrcaw. Nawr laqkhaq ya caer taef-a. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae, nmq-anr dawq ngaeqnaeq-ar mae de. Heugar dawq, nawr yawtir tiq hmq-anr nae sarjax zif-eu mirnae ngar nawq-anr gar yawhuiq mr ma. Ngar laqkhaq caer-eu lof-aer nawr ghae laqkhaq ya caer taef-a. Teumirnae iqnan aqdui ha heu yasiq nya-eu mae. Aernar, Daqyeqlav sanqbof yawhuiq 12 yawtir 13-euq lafkhoer aqjeq aertaq, Daqyeqlav-or laer aernaeq mae. Arsaq saq ngae nan nawr, ardawq bae-awr arsaq saq ngae keuvni nawr sarjax zif nar nawr shir khawf ghofdaef lar taef-a. Aqmeq ma laq nyir deuq-or. Heu-aq Miqyaer nae Daqyeqlav aernaeq-eu dawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae sarjax zif heu zawr paq aqyuif heu tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae heugar Yornaqtaq mae-iq aqyawf-euq miqbeuv keuka baf-eu zaqguq heu nyiq ghaq, tiq ghaq nae tiq ghaq sarjax zif-eu mirnae aqyawfnyaf yawmuiq par deuv ghaq nya. Tiqjeq mirnae maqngeur. Teumirnae iqnan aqduimaf ghae teulof ya dzawgeuf nga aqyawfnyaf-anr lawr. De. Oe jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer geuga-awr tiq nyiq smr. Yawqha-euq tsawrjeuq yawqha-euq mirkhanq-anr yagaq-euq mae. Teumirnae 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 14 yawtir 1-15 lafkhoer aqdui ha laer hawjeq lawr, dawqtawvluf hawle ngae tiqjawr, heugar aqyawfnyaf nae mr-euq gar heu-aq, aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irsaqleqlav mirkhanq-anr gaq-eu mirnae mr nga laer byacaevni mawrlar-eu. Aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf mirkhanq-anr maqgaq lawq nar-aq, nyiq ghaq taef-aer jawrjawr nae le peuq-aq, aqcawq-euq taf-anr khoermyav ni jawr mir. Aerkhawf, yawqha-euq tsawrhaq, yawqha-euq tsawrjeuq, yawqha mirkhanq-anr gaq-eu mirnae, daef khawf daef, shir khawf shir ma laer aer-awr nae, aqyawfmaf le-euq mae. Teumirnae ngaq aerlar ghaq, de, heudawq aer-a lof, aryaer huiqdui dui-eu dawq. Nawmaf uiq-ir taq jawr mir aqcawq lavbeuf zanqlaf-awr nae nawmaf ghanrcoer gaq-anr lar nar, aqcawq maqbi shirni gharduq dawqpae jawr deuq aqhu, dawqpae jawr ghaq aqhu yagaq anr ghae-a, lavbeuf-eu siq-aer yagaq dawq ghae-a laer aer-eu mae. Aqcawq gharduq yashir nya laer. Aernar, maqya sanrkhof haiq laer tiq hmq jav nga lawr. Heulof ghae-eu tsawrhaq-anr lawr, diqdeq bif-awr, aqyawfmaf-euq zaq-eu zir, oeqpaq-eu zir, oeqlaeq-eu zir, oeqluv-eu zir, ghawqmya zir keuvni aqyawf ha-eu paeq-anr mrcu nga. Heulof-aer janr-eu tiq ghaq-anr lawr, tiq ghaq yawqjir-anr lawr. Aernar mrcu taef-aer maqngeur, aqyawf ha har mawf-eu har loq jeq dawqtawvluf yajanr naeq-a. Heulof jav nga yawsanrkhof. Heulof ghae-eu deuq-anr, de, haeq heu-aq meuq-anr gaq-eu tsawrhaq, meuqzaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawqha mirkhanq-anr gaq-eu tsawrhaq. Teumirnae aqyawfnyaf yawqha-euq tsawrhaq, yawqha tsawrjeuq, yawqha mirkhanq-anr gaq-eu mirnae shirgar maqguv ni iqnan, aqyawfnyaf heulof deuv-awr nae dov ghaq jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqdui-euq tsawrjeuq iqnan armyav mirkhanq-anr jawr-a laer, ngaq mirkhanq shif mirkhanq jawr-eu, yawqha-anr tsawrjeuq-anr yagaq mae laer tiqjawr maeq-a ngae. Aqjeq aqjeq laer, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawtir 8 lafkhoer aqjeq aertaq laer, 9 lafkhoer aqjeq aertaq laer, nawmaf-euq aqyuif aqnyir deuq ghae khoerlof-aer yadaq luf mae laer nawmaf siq-awq. Aqduimaf-anr taef-aer naef saqdaq kawv saef dzaq-eu laer jawq lar maqnga. Aqduimaf aqyuif aqnyir pyeuf-eu, Lafov mirkhanq-anr jawr deuq, Mirnav mirkhanq-anr jawr deuq, lafbui meuq-anr jawr deuq khawf heulof yadaq luf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aqjox yajanr laer, aqjox janr nae naef saqdaq-anr ya lavtsoeq-a jeq laer, jan lafkhoer guiqlanq sharshar ya lavtsoeq mae, yadeur-eu mae iqnan. Nar, arsaq saq gar Jarlif nyiq deuv-anr gui-awr nae ngar arsaq lof saq mawf nya lawr. Tiqkawv lof-aer, tiq nyiq smr. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqjeq aqjeq laer, Sanqpaq Yeqsur iqbax anr mae laq? Aerkhawf aqyawf-anr iqbax aqjeq mir-aer bipyeuf lar laq? Aqduimaf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu baqdanae, aqduimaf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu baqdanae aqduimaf iqbax dawqtawvluf bafduv-awr Sanqpaq Yeqsur-anr bafdav naeq-euq mae. Zeurlif khoertav kamq shir-euq mae. Naqliq 12 laf nae 3 laf keuvni mirtsaq taf zawr teunaeq pyeuf-ir mae. Sanqpaq Yeqsur ngaeqshaq shaq-eu dawq aqjeq laer ngaeq-a laer, ngaeqshaq shaq-eu dawq maqngeur-a heudawq-a lawr. Aqda-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae byaerdzae le? Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq. Aqda-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae byaerdzae le? Aqjeq mirnae byaerdzae laq? Aqjeq mirnae byaerdzae-a? Naqliq 3 laf-aer ghaq ni, aqduimaf-euq tsawrhaqzaq-euq iqbaxzaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr bafdav jir taq-euq mirnae, Aqda Miqyaer heu naqliq 3 laf byaerdzae. Aqduimaf-anr gaq-euq mirnae aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni. Teumirnae aqdui khaq maqbi shirni gharduq-aq Sanqpaq Yeqsur zeurlif khoertav kamq shir-euq mae. Aqmeq ma laq aqyuif nyir deuq? Tov nar, aqjox yajanr, aqyawf geufmawf-eu jeq-anr nawr yamr-a jeq. Maqmr guirzaq geuf uqshoe ngar aer dzeur maqde. Aqcawq dawqtawvluf gharduq shir-eu khoerghaq-anr diqdeq bif-awr, aqyawf paeq ha loq-eu jeq, aqyawf paeq ha geufmawf-eu jeq, ha aer-eu jeq dawqtawvluf yajanr naeq-a jeq. Aqduimaf gharduq shirdan aqsurghaq, aqduimaf maqbi shirni aqsurghaq, Sanqpaq Yeqsur mae aqyuif nyir deuq. Tov nar Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu aqjeq-a laer nawr yamr naeq. Aqjeq jeq-a? Aqyuif huiqdzaeq dzaeq jeq-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni maeq-ir-awq. Haeq heu mae de, geufmawf dzaeqdzaeq heu ma. Nawr mrluf ma lor. Nawq gharduq shirdan ghaq mae. Nawr lawr nar buq-ir mae. Nyiq deuq tiq deuq-anr hawkar-eu 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 12 yawtir 24. Tiq nyiq smr, aqdui iqbax-anr shirtsaev tsaev-awr tsaq-awr dawr-eu jeq gharduq daefni, Kali-euq mawrdo-euq lafkhoer aqdui-euq iqbax pi-awr, darkawq lafyaq khoertav shirdan-euq mae. Aqyawf nae yanar-eu markhaeq maqnar baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yanar-eu markhaeq maqnar baqdanae nawmaf taqler-euq mae. Aqjeq nargawr nae taqler-aq? Aqyuif huiqdzaeq dzaeq iqbax-euq nargawr nae de. Siqbuir lanma ya ir-eu nargawr-aer hmq nae Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr lavtaq dzeur-eu mae. Aqyawf yanar markhaeq maqnar baqdanae nawq-anr bi taqler dzeur-eu mae. Nawq-eu gharduq aqyawf zeurlif khoertav kamq shirdan-eu mae. Iqbax-euq nargawr, iqbax nargawr taef-aer maqngeur, iqnan mirtsaq khoertav kharjav jeq dawqtawvluf-a, Sanqpaq Yeqsur nae pidzae jir-euq mae. Nawr maqbi pi ni. Aqmeq ma lor aqyuif nyir deuq. Teumirnae iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur aqjeq bimr mawf la? Heudeuq-anr aqduimaf sarjax zif-awr aqduimaf tiqkawv lof mr ka-eu, tiqkawv lof mr ka-eu aqduimaf guiqlanq pawshar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Iqnan ngamaf nawq-eu lafkhoer ghaq ya yur-eu mirnae nawq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqjir nya. Teumirnae ngaq ha iqnan yagaq-eu dawq heu aqyawf bawrsaerluf gaq-eu jeq taqbi pyeuf lawq. Uqshoe ngamaf ya urlar ngae tiqjawr yawqghaq yawqnavluf yawf ngae-aer ya urlar-euq ma. Aerkhawf iqnan dov-ir jawq-aq, yawqghaq yawqnavluf guiqlanq zar nae dov-ir-eu yaqmiq yaqyo pyeuf nyani Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba bosav naeqlar. Ngamaf heumyav nan jawr-eu aryamq lafkhoer yawqghaq yawqnavluf jawrmuiq jawrshar dov-awr nae, Aqda Miqyaer-euq dawq ngeur mir-a laer jan lafkhoer ngamaf hageuf-awr nae, Naef saqdaq guir aqjox deuv ghaq nya garkawv ngamaf dzaw-euq lof-aer ngamaf mr-aer nyani gharduq Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae bosav naeqlar. Dawqtawvluf-anr gaq-awr nae kakhof le Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Yawqha navluf Miqyaer bosav lar lawr.